Com. Yo ACMC. Association Com. Washilizi watukufu wahe radio hanyu ACMC, RTMC, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Iredjelana hamara raru ho mpango mahususu ya masuala na majawabu, ikawo masuala yao nyinyi washilizi wahe wa Komori, wahe ze radio zinu, myaveha ili ya uzisiwa mdjuwe ye majawabu hanyu yo wajibu, na rule bahati ya uredjelana ndasi na Samahat al-Mufti Said Twahid bin Said Maulana Ali Djamalilail, Mwenyezi Mungu atumhifadhi, yamnike no mwindji wa kheri, inshallah taala, yake pvadzima nasi nanyi ya urusomesha na urasheleziza ye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Ama fikira ma masuala handani ya zamani ngadjo handisa namna inu, haukaya holiho ngarukurubiyao harumwa ya Eid al-Fitr. Masuala kayo yadungana ni zakatul fitr. Woyi leo hakandza ya udjuwe, Samahatul Mufti, yokaya leo ngena jirani, yetsi Muislamu, sha hila mwonao nge harumwa usikini hakuu, na zamaki za mapesa za mwenye, zo yenshi. Hali ndi hunu Farantsa, ngariono wendji, emaromain, wotsi Muislamu, ngwao mondziani, ngwao meyao. Yo mkinishiha, sisi, mwanadamu Islamu, yarenge zaka, yanike mndru tsi Islamu. Barakallahu fik. Swala handani kweli. Ayo, sike. Mwanadamu ye mwanadamu. D'accord. Mwanadamu ye mwanadamu. Mwanadamu ndo. Taba na haku haku, uyo mniku. Da, miongoni mwa hadithi za Mtume. Naam. Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Amba ukaya pvaka mndru, naam, hakaupvira mahala, hakana nyora zenda pvi. Naam. Halafu, hende harumwa isima, nyora za mkaza taba mkaba, kila ka ufaide nyora zinu. Naam. Halafu hende harumwa isima kana hambu maji, harehe hala. Naam. Ola wa hala. Naam. Ahundru, ahundru ngwa. Ngwa ina ndo harumwa tabu halisi halisi. Anyora. Naam. Ene harengele koshi lahahe. Harehama be isimani, hadja hanike ngwa ila inwa. Mtume ngwambo uka, فغفر الله له. Mwenyezi Mungu hamsamihi mndru ola, emakosa yahe, naam, hapvo yatsohoswa ne ngwa ila itifu. Naam. Na iyo ngwa, kwa ya aka mwanadamu. Sasa yo kuzu, muya mnike, mwanadamu ulo harumwa tabu, ena mnike. Kapvatsi mushkil. Marahaba kwezi. Ila idjao yokaya ifaida, heli zao yeye, yokaya ibakisha harumwa ifaida he zakatul fitri, ili ikane ani équilibre. Naam. Baina he Waislamu wontsi pia, ifuraha ya usiku, yokaya ranike Waislamu, wafuraha usiku, waishi ha furaha wale mbayi. Ngena haki ya ukaya, naam, Mtume hamba zakatul fitri, naam, wa msingi ndo uka, usiku wa Idi, wandru kwafungu. Naam. Mtume hamba يوم العيد، يوم لهو وشرب. Siku ya hunwa na hula na utsahu. Apvo leo, mndru koka na mndru amba ndo yale. Ntsu ya Idi, naam, kapvatsi shaka, na mndru kana uka harumwa furaha ya Idi. Naam. Izo ndizo Mtume alayhi salatu wassalam, harumwa hadithi ya taji, naam, edo Idi. Akharisha uswali Idi, hauka hondro watukufu watahu hao. Naam. Hata hondro mna mwana mdzima, kemba mtu peli pvala ajitenge, akati wa ete pvala mnyonge. Naam. Tumamuzisa, eba nuwawe ni, amba mi pvanu mimi, ami pvanu, tsina pvamwe. Pvanu wa pvangu za nyumeni ngwatahu hao, waliwa. Babangu hafu, mdzadze hafu. Mtume, harenge mwana ula mbala hendo dahoni, hende hata sasa ula hali, hata shango za nyumeni, hapvaya, hamwamba ukaya, Fatima nde mwana mshe haho, Aisha mdzadze haho, basi, hambaliya. Basi wambaliya, hadja wale watoto wala uka, ya Rasulallah, karaturi urifanyia, wamfanyia pia. Ye Mtume haka Idi. Mtume akhirisha Idi, hata bo ya mwana uwo. Ena nge iyo sala ya ukusisa uka. Yekaya unika mndru pvoko yetsi Isilamu, sha ila tawao, ufurahisha mndru Isilamu, yake harumwa furaha, ili yatike harumwa tabu, hapvo kati na ufarihana, nde mana pvoko mndru kado, so zakatul fitri, mdjini hawo, tumvaji, izo kweli. Sha, izo kazina umenyeha, eka mndru haondzwa ni mwanadamu, ulona mo. D'accord. Ok. Marahaba. Barakallahu fik. Shukran. Swala sa ya, shukran. Ya, mwana mwisaidia, haina ndrongo pia. Nese kafiri hata, sha mndru kadjamba ukaya yuwe, bayo kafiri. Ah, d'accord. Ya maana na ya hadisi ya mtrume iyo, mbwa, itso kasa pa mndru ahufirilia. Haufirishe nyama. Shukran. Marahaba. Ok, swala sa ya djamanu nga dakar mwa hali yo uyo pvandwa he zaka, ya ukaya ziriparo lujisa hala, hadalu sale ukaya, iyo mkinishiha. Heli zamba na baha, zaka ibahiziwa, mfano bana nge hunu, ibi ha Komori. Halafu djatse na ngutso ya djoleo, mana hazila sharuti, wandru wastahiki ni kwa zaka. Idja leo wa Komori walo hunu. Walonga fatwa, harumwa inu diaspora wambao, ngwatsanganya, wahabili watsanganye zakatul fitr, za ho mwaha unu, ali hania ya usaidia wanazioni walo hunu wasomao, ngwahutumu kwa wanazioni walo hunu wasomao, ngwaharuma tabu, wasaidie mapesa yao, yadjibaki tsena, wasaidie nusu ya mavazi yo yalo hunu Farantsa. Ila fasiri, yehe, yaramba na baha, yehe zakatul fitr. Ngedjo djorumishi harumwa e namna inu, wandru wakubali harumwa pesa na nukondo wao, wayarumia ha namna inu. Ana, rumishi hao kaya, iza kiarabu zinji hasa Kuwait, ndo wani bangu. Wani ta uka, e zakatul fitr, naam, e komba yuti hone kampu mzima. Naam. Yetu shile afanya ndrongo zi. Wakati kwa kweli, itsanganywa zakatul fitri, nge shilo isaidia wafungwa wengi maskini. Hata hula Komoro, pvapvulwa baitu zaka. Tuwambia wanu ukaya, nambe, e zakatul fitri ya ukaya, mwangalie zakatul fitri, ula wakati, efoji hujana. Haukaya kilo 2 ya subuhu. Aba ameseba lekeni ya kantu kula ba hangi oke, kilo sote kati rali 80. Abo kilo 2, zori ya 160. Eka mtendo unika mndru, ngati msaidia sehemu bayinuki. Wakati mwoka ika mapesa yatsanganyiwa, abo wakati wafanya hisabu, yatoka milioni 300. Naam. Eza tatu, tena henga zia. Hausaje kiasi milioni 300. Milioni 300, eka zitsanganyiwa pvadzima, kazilo zifanya ndrongo za kusaidia wana maskini, walo harumwa ntsi, wala wo ubuliwa na hasi, wazofanya, utsono tete za kiarabu ubuliwa, mahala makanti, wana magazeti, wala ubuliwa, uli, ufanywa manyumba. Ebe, tete za kiarabu wage no mfano wo, ebe, uyo tindi hodunga. Dai kapvatsi tabu. D'accord, inshallah. E la saya, uya kandza djule tseno kaya, aswili yahe zaka inu ila mbana baha, ya aghlabu yo kaya uhule shahula, shiliwao harumwa yentsi utowe. Ye leo, ye kairi, ndo mndru ndole ze kilo 2 za ntsohole, yanike ye mndru woyi, au ndo mnike mapesa? Zori za bahari. Naam. Pvanu, e madhhabu ya hatru ya Imamu Shafi. Ya mndru yamba ukaya, wapvo watowe shahula. Sha ngone madhhabu ya Abu Hanifa, yamba ukaya, wapvo watowe mapesa. Tsena Abu Bakar saya mapesa. Wendji, wa harumwa madhhabu, wanazioni wa harumwa madhhabu ya Imamu Shafi. Nano wanazioni, wa ye madhhabu yao, amweshelo hata fundi, na mafundi wangu wa kusoma. Al-Azhari, wontsi pia, ye madhhabu ya Shafi, wamba e kairi, ndo utowe mapesa, he kiasi yahe shahula, yahe harumwa madhhabu ya Imamu Shafi. Yaani, akamba Imamu Shafi kayoka, mndru mdzima, ngazo yatowe kilo 2 za ntsohole. Ha? Naam. Nde kiasi. Kairi ebadili ya utowa ntsohole, ili yatowe emapesa. Yo fatwa. Wa imamu wengi, harumwa madhhabu ya Imamu Shafi, watowe fatwa yo. Maisha ya, itowe pesa, yatowe ntsohole, shahula, sha, ugogo, ekairi, totowe mapesa. Hayi, tazina wizo. Eti tahu ndo pvo esa ula maskini. Leo tahu mniki hadi, nilo na maslaha yafanye, umkile yao mniki sokoni, na inge niyo. Maslaha tutaji. Mkile yao leo, ugo mniki sokoni, inge niyo. Au shila mrapvi hao, mhogo, rozi, basi, ili ana bazari rozi rozi pi. Sha, umushkili wa hula, yemba iduya, ni leo. Naam. Ebe, eka mnikamba pesa, ya mndru yalona maslaha, ya uswarifu ndo. Ebe, waso wafatwa wanazioni, wahemba kwa Imamu Shafi, wa hu, da, daishe u. Eba dhahabu ya bauka, mndru yatowe mapesa, ayatowe shahula, sha ekayiri, ndo utowa mapesa. Efatwa yetu itowa rangu hale, yatiya, yatina nguda mwingi, hata rangu Habibi Omar nje, walitowa efatwa iyo, wandru wendji wati ngo udunga, ndo utowa emapesa. D'accord. Inshallah. Barakallahu fik. Shukran. Suala saya upande wa izaka, wo imda dhaka. Naam. Kwa fatwa, kwa amba tena ukaya, emapesa otowa, mndru unu kayiri, lobe ha, ya. Aula, waruko hali, baana hunu. Naam. Iyo hamba uka, wanazioni wasoma hunu, tabu, utabu haku, abeke tatsu hara. Shawa wafanyao ndo wabunao. Naam. Abo, izo tindi. Naam. Naam. Okay, suala saya, mdzadze hatru ya parapvanu yakautsuka leo, ngena wana, ngena mdrume, mdrume ngufanyo hazi. Yeye ngufanyo hazi, ye mdzadze. Ngena zinafasi zo djitolea zaka yeye, no wana hahe. Inge djo ruhusa harumwa usilamu yeye, adjitolee zaka, yatowe no wana hahe. La, eka ngena mdrume. Mdrume, nde yapasa, yatowe zaka, yatowe mdrumshe uwo, yatowe wana hahe. Zona ukomo, kwa harumwa minhaji, hamba ukaya, eka ye mdrume katsina, ye uko paya ne mdrumshe hahe, hamtolea. Halafu hadja mlipve. Naam. Leo, ye mdrume pasa atowe zakatul fitr. Katsina mbahingu. Ufanyo hazi rakadjaliwa. Naam. Au rakadjaliwa mapesa. Ye mdrumshe, ngena mapesa. Iyo, emdrume hahe, ye uko upara naye, hatolea emdrume hahe, hatolea emdrumshe hahe. Mdrumshe, yeka kukitolea zakatul fitri, nengena mdrume. D'accord. Illa, eka ye mdrume, au daraja uka, kana koro udainga to. Izo zifaji. الرجال قوامون على النساء. Eka kana mdrume atowe, yampata, hamnika, hamtolea. Naam. Hauka ika ntsiru, ke zakatul fitri, ipasa ina dhwamana, mdrume, yatole wandru pvoko, yendo dhwamana yawaangaliye, yawalise, yawavaze, hauka zipasa emdrume. Na wapva entre parenthèses, naam, amrasisododo. Naam. Ili, mwambe uka, epvanu, wandru washe na wandru wanshitakia hunu, naam, wandru waume walo na wandru washe, hari kwatsu dado lipve nyumba. Kwatsu dado wafanya ndrongo zo dahoni. Epvanu kwatsu wafanya ndrongo mama na wao. Hawana wao, wenzao. Be Kurani yamba ukaya, yamba wandru ukaya, وارزقوهم, namlise wandru washe wao, واكسوهم, namwavaze, وقولوا لهم قولا معروفا, namwarongoze ndro. وولاة الأحمال, eka ngwao uhabilwa, فأنفقوا عليهن, namdo watike nafaka, حتى يضعن حملهن. Omishiliano, wa mdrume na mdrumshe, warema hesha, izo zibali, Usilamu uzanza, wasaidiane. Kapvatsi shaka, kasirika nga wana. Wasaidiane, wasaidiane wanao. Sha, ze dhwamana, ze mdrume. Ngeke nuka ngegere wa hata. Eba mwenye mdrume. Owa nshitakia, emdrume ngufanyo hazi, katsu ati alipve nyumba. Yebo ati alipve nyumba, emdrumshe. Pvanu harumwa sharia ya kiislamu, mdrume, yelola mdrumshe, wendo utsaha nyumba, hambwe hasi. Nge wendo lazima yalipve. Ngwadja nangu harumwa, siya maslaha, kapvapvahiza misaada kadha wa kadha, wenge, wendo mama nda wao, na warekile poto. Eka wahundru daraja iyo, uka emdrumshe, mwandze mdrumshe adole pve nyumba, no mlisa, mangala ze ndrongoo zo dahoni, awana fanyisa rtibaje Ngazidja, kayo ndo raisha ukaya, hona bovyo. Hona bovyo, tsina lado kaya, wakati wole bovyo luhowo, idoka hale, wakati wao, makoko hatru, wababa hatru, mnume kanisa, kafanya mbano hosha ndo so kazi, o ado kazi ubarazani, obangwe ni bayi, hata ye ndo zeya, wadja pahili. Owo twaoda one wose, orenga ze ndrongoo wahuza, oza ze sahani wahuza, emdade ndo, oshindo, ohondze, orenge ze ndrongoo, izo ndrongoo mdala wa hale, ukifomo amada uwo. Emdrume amada uwo, wakati wolola, ukaja timwalole, na tawe. Renge ejuwo, na jeta ye Ngazidja. Kaja lole tsena, na rudi ata he koko. Ata he koko, na wakihale bo taji. No. Ko, ngwa koko aho. Mdada angu Zainaba, koko aho. Endo, Fatima, pala ndo hi. Fatima Mwenye. Fatima, mana Fatima Jafar. No. Nani koko ha. Mze Jafar, angu ne Hamza. Tata angu amada wao. Ondo wadoka wajige na mnisu. So wanashe hao na iki hao, no wandru walo apvaha, ngo oshi ama, abo mnango ngo so teso hani bo, te ajibala hale. Ya Ramadhani, odahoni, no. Wandru kasi kwa fungua. Ototo kama ti mndru subuta afungue, ezi abarindi. Wali ya swala magharibi yaje. Wahe mbaba, yado jitaura Mngu wa ndrabo, ye ukantie, wandru waswali magharibi, hata waswali sunna, na sunna, na sunna, hata ya aribu wandru walonga wote funguwe. Iyo haramu. Mtume hamba uka, ما زال أمتي على خير. Ummati wangu wana watoka kheri. ما عجلوا الفطر. Eka wandru wapveza wefungua, وأخروا السحور, wahomolesa, pvatabu ya baba mada wa wahali, wakahundra ramiku, oya, mtoto wangu wale udahoni, wandru wamafungua usumlila, komrudo disa, mpaka, ya, abaizuzira wahale, otatu, no. Atatu, ya, udo wangu wale, udahoni wafungua, ya, rimshero an, atize mbave, aebala, eka ngwato, ngwato hala, ngwato ya msubushia. Oishiyo. Naam. Ebe iyo ndrongoo ndjema uka uoneso, Usilamu omuhimu wao, uka ate zakatul fitri. Mndru nuzisa hafunga zizia. Ye mdrumshe walo, na tijitolasha. Ye mdrumshe kana ujitole, au katsina dhwamana. Dhwamana ne mdrume. Ye atsitole wana, kana utola wana nawe mbaba ngawe. Dhwamana yawo wana ndawe. Eka hatsoga hundru ukaya, ewe mdrumshe, katsina mdrume, apvo kutole wana hahe, ndo dhwamana hahe. No. Ika tsi ndo. Apvo nyonge onesa undru ndo ndo, ila udhwamana wa mdrume, ebe ilo mdrume, uto, ana tatu anda, yali vile nyumba. Tatoje hata toda honi. Aneke mdrumshe, uyena loha bokohe wamba kutaya, ila kuto uyamba. Uga kanja huko, utaji we mauto. No. Na. Wawe. No. Wawe. Nambo. Yo wawe, no, no, no. Suala. Ngi wawe, ngi wawe, ngi wawe, mashallah. Na uona so, eka katsina, kaka jaribu hazini, na mpate ya mtole. Okay, mashallah. Ija harumwa linu wilo, yokaya pvaha, waya pvaha ngena mdrume, she mdrume tsi Isilamu. Na wanda made magadra au wazungu. Na yeye ye mrespecte e dini yahahe. Baada hamweleza, yeye mdrume aka hamnike mapesa inda towe no wana. Ye harumwa ye Usilamu nge kiriyo, e mapesa he mdrume hahe yamnika, yatowe zaka, au mbidi yeye waye, ajitole zaka yeye, ainga joka hama kahindi. Hauka tafsiri. Anze, ndawanzo teta yati. Hauka, eba ngena mdrume ndi. Ye tsi Isilamu. She wa kiislamu, Naam. Ulona mdrume mzungu, yatsu silimu, wakati ndo layi. Kazi ke clair, no, no. Subhanallah. Yako kani ndo clair. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن. Wandru washe Isilamu, ndo ulona na makafiri, mpaka waamini. ولأمة مؤمنة خير مشركة ولو أعجبتكم. Ulola, ulola, ni mdje hazi Isilamu, ni mdrume Isilamu, zo kheri, raha no ulola ni mdrume kafiri, kaishe ngo mdjibizao. Eme ngambe ke clair. Wona mneke, amnike, wakondola. Na ike clair mdru, ile nuhe, wandru walo tsena waraha. Ngam mrumie le dzina la mufti, baishe wondo, ntsina ruhusa ulirumia. Sha msipoze ukanga ne Ngazidja. E clair, e Qur'ani yo clair, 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 clair. Itifaki ya wanazioni, kapvatsi mba motro, wala ko imamu, wala mnashioni, wala djau, wala yarira djau, yamba pvwatsina pvahanu. Haina mdrumshe Isilamu, yalola ni mdrume ko, ye kafiri, haram, kondola. Abo yo wona mnikati mnike, katsu mnikati au kaondola. Izo zina za kantsi ndro, za pvenu wandro, hosoni mwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Subhanallah. Halolo leo, ni mdrume hoko, yeti mzungu, shanda makadakada, yeti silamba, nafsu she, ana mzozi. Kapvatsi rangi. Mzungu ukafiri tsi rangi. Ukafiri, nde yatsu amini Mungu. Mwenyezi Mungu haramba ikafiri uka, وقالت اليهود عزير ابن الله. Ema Yahudi, wamba Uzairu wo mwana wa Mwenyezi Mungu. وقالت النصارى عيسى ابن الله. Isa, mwana wa Mwenyezi Mungu. ذلك قولهم بأفواههم. Izo ndo watukufu zamba, Mwenyezi Mungu, hazamba ndo, قل هو الله أحد. Mungu mdzima, لم يلد, kadjazaa, ولم يولد, wala kadjazalwa, ولم يكن له كفوا أحد. Ege, haina mdrumshe Isilamu, haina qualité ya ukafiri. Reka ye Mkomoro, reka ye Isilamu, mdji wa Kikomoro, ama, sirikali, hawana mahala wasifia. Halola ni mdru pvoko, yeti Isilamu. Ne mdru pvoko kadja amini Mungu, kadja sile, apvo kapvatsi ndo. Apvo ngapvo twabiya mbi za kafiri. Apvo katsi wa zaka uwo. Apvo katsi wa twabiya, katsi wa zaka, kawe katsi Isilamu. Apvo esa halao, oharumwa idini ya Mwenyezi Mungu. Tunavyo komtsaho zaka, komtsaho tubu. Katsutsaho afunge, yafunge, wala atowe zaka, yende. No mdru ke Isilamu. Mwenyezi Mungu kahadalwa. Naam, subhanallah. Ile ndo kwa Mungu na djale, wandru wendji waishiye, ile nuhe. Subhanallah. Wamba, لا تكرهوا فتياتكم على البغاء. Mwenyezi Mungu hamba uka, ولا تكرهوا فتياتكم. Msiwalazimishe wana hanyu walolwa على البغاء, na wandru pvoko wotsi Isilamu, wandru wa twabiya mbi. إن أردن تحصنا, ika ngwadjo djihifadhwi. Na nena mbaba, nena mdzadze, ye mili ya ze ndrongoo izo, ulola pve, apvo nge kafiri. قال صلى الله عليه وسلم, Mtrume hamba uka, من أعان على معصية, emdru wo saidiya maasi, kwa yamba ukafiri, كان شريكا له, ye mshirika wa ulo pvonge maasi, ولو بشطر كلمة, baishe uka hanusu mo, mambo tsena. Mtrume hamba uka, من أعان على معصية, emdru wo saidiya ukafiri, emdru wo saidiya maasi, ولو, osaidiya maasi, كان شريكا له, ye mshirika nule yafanya na maasi. ولو بشطر كلمة, baishe uka hatsumsaidiya hanusu fu, hanusu mo, emba ndrongoo yayamba, au yaifanya ya umsaidiya maasi, nusu mo, basi nge mshirika naye, harumwa ye maasi ya. Embaba, emdjomba, emdzadze, yaridhiya hana yo kipiya yoka. Hawamba, hau haurenda, hapvanu ngoyo kipiya, emwana hahe, hau mdru huze, hau mdru Isilamu ya mdru wawo, wontsi piya yalola, ni mdru Isilamu, apvo nge, uwo nge kafiri mdru walola uwo. Halafu pvahe, ngutsohundre madhambi sawa sawa naye, ena mdru yazisaidiya. Ena mdru Isilamu, na risipoze uka leo, ngapvo Mkomoro. Yaona mdru mwanamshe wa kiislamu. Yalola ni kafiri. Kadjamwambiya uka wewe, ni nkati rendwa. Apvo ngufanya ukafiri. Apvo kutsi Isilamu. Apvo kutsi urema dhambi sawa naye. Subhanallah. Tsi wadjibu waye tso mwambiya uka kwishiya. yarongoa ufanya uzinu, zinu kazirendwa, zinu haramu, apvo urende hatafi, eka haraya, izo mbali. Katsina baada mbo wakati uwo, wasoma Mwenyezi Mungu, من رأى منكرا, ya unaona mfanya harazi, kwa mhono, فإن لم يستطع, eka kadjashinda, maswahaba, basi. Weke iyo mengo mwe, hata waru wahe miki, walo huru. Iko bende koti, baba, alilapvo mndru woyi, alilapvo wandru wanu. Yo farumi hayi, wa mnji, wake uwa ukaya, ngwaona mwana hau mwanamshe, hau mndru hau mwanamshe, hau mwanamume, ende alola kafiri, na wende koti wa mlapve. Basi, nde pvapvo bloki. Apvanu zinu ngufanya wo kafiri. Kwadjazifanya, apvo wo madhambi pia, sawa na, sawa sawa na, kwa wandru hamba uka, apvo shehindu, apvo shehindu. Apvo tsena wadingo, walo wao, walo, apvo sha mali, apvo sha wandru zao, hata sho, apvo waliso wanadamu walo iyo, kapvatsu zidjuwa, waliso haramu. Na Mtrume hamba uka, ما نبت من حرام فالنار أولى به. Ina ilo shanja wanu wendji nguza mwanadamu, haramu, shistahiki mtro wa jahannam. Ese, ale meno hanu kotagi, no, no. Ibo na kwezi, ibo na kwezi, barakallahu fik, ibo na kwezi. Naam, tsena, amdo yule tsena, esuala. Naam. Esuala hamba uka, mndru moko leo, alola ni kafiri. Mzungu, au tsi mzungu, sha halola ni mndru woko ye kiislamu. Naam. Ha? Nde hali kwezi. Warongoa we, usilamu, kafiri, kapvatsi mahala ya Kur'ani yamba ukaya, kafiri mzungu basi. Yena mndru woko ye kiislamu, kadjamini Mungu na Mungu. Basi, haina mndru woko, halola ni mndru utsi isilamu, wo kafiri. Mwanamshe yalola ni mndru ko ye kiislamu, wo kafiri. Zihizi. Mwanamume, isilamu, yalola, he madhhabu ya Imamu Shafi, mndru isilamu, au wo pvahende kafiri. Ya Kur'ani yamba, ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. Ni wandru wa kiislamu, msilole wandru washe makafiri mpaka wanu. Ni wandru washe kiislamu, msiparo ulola ni wandrume makafiri mpaka wanu. Ngapvo madhhabu, ikao upande waho wandru waume, wamba ahlul kitabi. Naam. Ka ahlul kitabi, wandru ngwao walo. Sha, naam. Ibasi bari na mshafikiri ya wana ahlul kitabi, yetukiri, hauka amba ahlul kitabi, ndo wandru nga, ye dini ya Mtrume Musa, arayi ngadja yadjanganyiwa. Ndo ya Mtrume Musa, itso kama tsa uno msilamu, na mwamini Mwenyezi Mungu mzima. Sha, wandru ngapvo, wadjamba ukaya, Uzairi ye mwana wa Mwenyezi Mungu. Amwa, makafiri waki. Naam, masha Allah. Wadjamba mabaki kutiyuko unu ngapvo, sha Muhammad ibn Idris Shafi'i, hadi haraya. Hamba, ndo wa ahlul kitabi wa Mungu wawo, tawala hoko, wadungu edini ya Mtrume Musa na Isa, raha, yedjadja yadjanganyiwa. Hauka ye Kur'ani yamba uka, شرع لكم ما وصى من الدين ما وصى به موسى وعيسى. Edini yanyu ya kiislamu, nde yatsoni kwa Mtrume Musa na Mtrume Isa. أن اعبدوا الله, mwabudu Mwenyezi Mungu, واتقوه, Mungu mzima, na mwabudu. Wakati wo kedja kamili, she Kur'ani yamba uka, baadaye, يحرفون الكلم عن مواضعه. Wandru ngapvo, wadja wadjanganye dini ya Mtrume Musa na Mtrume Isa, clair, ewo idjanganyaje, na Kur'ani yamba eka ewo idjanganya, zingi na zingi, wamba ukaya, Mayahudi wamba ukaya, قالت اليهود عزير ابن الله، كما سورة المائدة، Mayahudi wamba uka, نحن أبناء الله وأحباؤه, si ndo wana wa Mwenyezi Mungu na wandzao, si ndo Mwenyezi Mungu ta wananya waronyeje, wana wa madha, ena je, wambe ahlul kitabi. Rujua, Imamu Sheikh wa Mungu, ndo ahlul kitabi, ala, kabla izo je jaka. Shara mwine ni haja, abo kafiri wa dini ya. Renge wandru wao, kwana uzo uti, mune kwa hindu, wale shemdu waha. nane na mndru wahao, ngudjo pvoliswa mbahi, yalawana no wandru wahao. Apvo shiya hali, haramu, una nguro dhambi, apvo kuko hasaidia, ngo hama hasaidia, ande hadisi zamba uka, Mtrume hamba uka, من أعان على معصية ولو بشرط الكلمة كان شريكا له, ye mndru wosho, she usaidia maasi, kaitsi hanu sufuru mo, utsovura, ye madhambi, sawa na woda uyapanga. Nge, neke clair, wangu wao. Mwenyezi Mungu nadjaaliye, ini haundone ajaliyo, Mwenyezi Mungu adjaaliye ho, baraka ho mtukufu wa Mtrume, mwa mwezi wa Ramadhani hunu, amin, e baraka Mwenyezi Mungu, yadjaaliye wandru wao, waweze waishelee Mwenyezi Mungu, amin, waishelee ze asubu zahao, amin, waishelee wandru zao, amin, waishelee wanadamu, waweze waishelee wandru wao. Wadjo walola na ndugu Isilamu, wandru zao, insha Allahu Taala. Na watawe, na atawe, na mkofasiya. Amnikosi na redjo watawe. Ta, Mwenyezi Mungu, hadjabawe, amba uka أولئك يدعون إلى النار. Omndru enda yalola, wandru wa Isilamu, wandru kwa ongwa furaho, إلى النار. Wende wandjo hazo mndru jahannama direct. والله يدعو إلى الجنة والمغفرة. Na hulola na mndru Isilamu, apvo Mwenyezi Mungu, waparo wandru wao, yende, wadjo wendo harumwa mbepvo, والمغفرة, ya maghfira. Anu katenda pvo, kabuli, ngapvo mwiso, duniani ndo na mwiso, alafu unaona shene Mungu, wabeki Waislamu. Subhanallah. Na. Marahaba Ustadh, Samahatul Mufti. Afikira ma suala ladunga na inu wilo, upande wa zindola izo, radja timize he zaka, sha apvaha, ni wingi wa soka, apvaha, darma zindola zinu, zahe wanu watso Mesilamu, walo Mesilamu. Leo, ezidjiro Farantsa, ndi aghlabu zirona, zirenshiyo. Leo ngono mwanamshe Silamu, henda hadja mwanamme kafiri, sha hulo ngwandzanao. Na nguhotsaha yaridhisho wa mzaya, au isi siyaribe matso si wa Komori, unda hadi mwanamme ukaya kubali usilimu. Ye mwanamme hadja hakubali, haprononcer le shahada. Sha ye dunga pvala basi. Ete mwanamshe katsuswali, ye mwanamme katsuswali. Kwatsufanya za ya dini ya Kiislamu, bese ketsu mwidja, ngwambo ngwafungao. Ye ndola nge kiriyo, yila convertition, ila, ye mwanamme, hondjara mo Islamu, enge kiriyo, au katsukiri, mana hakaundjia ili yalole mwanamshe, sha kadja kaundjia yo kale ungu tsaha djo Islamu unu, ngundji, ngusilimu, yandjie. Sha ngulolo, hakaundjia harumwa Islamu, ha niyaba, e niya, nda inu, parce que amba, إنما الأعمال بالنية. Ngundjia harumwa Islamu, ili ke sibabu, huna he mwanamshe wakubali, yamleze mwana hawo. Ye ndola ninge kiriyo, ye hondjia harumwa Islamu kiriyo. Barakallahu fik. Boja. Na kweli. Alo Islamu ubyo kanda, ubyo kanda, ma. Subhanallah. Alo Islamu, ini anda. Angalia. Ili, ni ukibweza wa muye keli ya kanzifu. Naam, kweli. Kwa joki, angalia Mwenyezi Mungu, uhodari wahahe. Naam. Ili ni ya Kiislamu, age hangu zota. Ya handani nde shahada. Zine, zitendwa. Wala Mwenyezi Mungu hakaura na tauka. Eka mndru hadja hamba, tsishilimu, hanya wa Muislamu, fanya ze nguzo nne. Kadja fanya ze nne, awanzo ndapvo. Eka ina ndrongo hunu duniani, yona preuve. Basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, uhodari wahe, hayatse preuve. Amena matendo Mungu tsoiba. Wabasi dali, una mgeze kheri, ye unaanza, mine mwana hawo. Jalaluddin. Ye unaanza haku. Basi na wakati, yeto ndarendo hahe, rali le hiyo, hakana kali, yali mahise. Basi, kufanya hazi, waanze kantuma hile basi. Ngezi mboyi hati uka ina ndrongo, zona preuve, ina ndrongo, zona dalili. Nge kalso, enge mano kusina, shahada la ilaha illa Allah. Shahada na Muhammad kundu kusina, hadi ndo kanya. Subhanallah. Ya mndru ya, nge swala, ako swala. Efuge tu, afu ko tu. Kawe na basi, maliso wezaka. Nenda heki. Darisa mezi ngiba iza tanga za tuwa mali na mndru ya ambaye Islamu tso swali, o kafiri. Darisa tiona. Alo, waishiyo? Naam. Amwishokoza, amwishokoza. Alo, darisa tiona, ya mahaja wa mopsina. Darisa mezi Islamu waye. Naam. Mkomoro, yazalwa Isilamu, mbaba Isilamu, mbo Isilamu. Pvanu eka ye kaswali, ye Isilamu. Ati wali hako. Namwelekozi. Kwa yatu hamba, ula moka, amshoka na bashana la ilaha illallah. Ba, ile ndo wavukiri ni done msadi. Iyo, ndo sile mwa ema seneli, wakati wake ula wa babu ndari. Wado pvala, Sheikh Jelani na wala, marhumu, we wapita, wanoje taarifa, tabakushia. Basi nani kana wangozi nji, eka wala kuto pasha hizo. Anake, na mumbize, na moizo, namba ke na mo. Bina Sami. Rifka, rifka, nunu zile. Sasa, wanu marteneri, ya hosoni kwa makesa, ya kutushe hizo. Eka wo mabauka, wo mabayo, kidogo, abo kya, na ya pesa na mtu, uyo pasha hizo la. Ema sasa hatru, usilamu hamba ukaya, naam, ngado ukihifadhi, wakifulashe hizo. Naam. Awo ndo baadhi ya mtu ya kifanya. Sha, narirezi, ili mwelewe. Ukaya, ula mndru hamba, apvaha, nusu ya shahada, ili wanu wakubali, yafanye shahada, ngawo idamu. Sijao. Hali. Wo Isilamu. E Isilamu waye waye, utso swali, utsi kwa kafiri. Subhanallah. Hata pvanu kama hadisi uradi kwa hudisa uka. Eba mndru utso swali, etumo ya herusi. Mitiki. Nukshataza. Subhanallah. Nukshataza, wala uho, amba uka mndru sa za Tanzania. Baishe inge na tena Usilamu, sha atso swali nge kafiri sha, na atso funga, labda sa lemba miyo, naam, ya, kuna tena na Mungu. Mauda swali, ati yo fa kafiri. Subhanallah. Eleke, yo dola ya katani, haram, tena haram. Tena mshelewa, eza kiriti, warme maso hata ngo, ngo roka, Mwenyezi Mungu hada, hada. Mwenyezi Mungu hada kwa Qur'an, يخادعون الناس. Harumwa Surat al-Baqara, engo sheya aya iyo. Naam. Engo sheya aya iyo. Ambo shelokozi. يخادعون الناس، ويخدعون، وما يخدعون إلا أنفسهم. Wasi wahadayi, tso nde nafsi zahawo. Ye Mwenyezi Mungu uri una dhahiri ne batini badawo. الله يستهزئ بهم. Wafanya Mwenyezi Mungu istihza, والله يستهزئ بهم. Mwenyezi Mungu ndo wafanya istihza, ويمدهم, ngwaniko muda, في طغيانهم, harumwa ze ndambo zahawo, pia izo, ngwaniko muda, في طغيانهم كافرون. Wake harumwa ukafiri wahawo. عليه، Mtume hamba عليه الصلاة والسلام، إن الله لا يمهل الكافر. Mwenyezi Mungu yo humnika muda mndru kafiri, حتى إذا أخذه من يده, ye mndru yamtaadia, ye humnika muda, eka hamzingara, لا يفلته من يده. يخادعون الناس، harumwa Surat al-Baqara ziya, ewe nge kiparo za kirini, una hozanisi. Amin. No kaza kuba hada Mungu. Nge ba, yole wa mada izo kangu hazo Mungu papa, Allahu Akbar. وما يخدعون إلا أنفسهم. أو يستهزئون. Wafanyao Mungu mzaha, والله يستهزئ بهم. Mwenyezi Mungu ndo wachezeshere. ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى. Wao ndo wandru woko اشتروا الهدى. Wolo wongofu. الضلالة بالهدى. Watowa ndrabo. Wolo kheri. Wawangamia. Hata kiweshiwao. Amwishokozi, amwishokozi. Amwishokozi wa, tuone katika Surat al-Baqara, iko kipi? يخادعون الناس. Ayo ka wahada wanadamu. Mwenyezi Mungu hada hada. Ibn Adam yo budana. Mungu وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. يستهزئون. Wafanya Mwenyezi Mungu she, الله يستهزئ بهم. Mungu towe juma. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فحبطت أعمالهم. Wao ndo wandru woko, watowao uongofu, eshisohi, ndo kangoloze yema, ngamtsaho dini ya Usilamu, wala shami ya mduguzi, wetani. Naam. Ukaya ngawo hadisi ya Mtume, ukaya, yamba uka, Engeze pe kupasula pvo mndru nguone daraja no utukufu wahe sheo sha Isilamu wasi. Isilamu wasi Mungu. Naam. Sha Isilamu, mndru une daraja ho mbinguni, mndru adjo kurubi ambe uka, ula Mnyezi Mungu. Mungu mwabudu. Wonde Isilamu wasi. He daraja yahahe. Ko yadjo ambe Isilamu, uro Mnyezi Mungu yasi. Mashallah. Ye Mungu tso izo. La ilaha illallah. Darajatu inda Allah. Ule, wani kwa ze daraja nkuu, osoni mwa Mnyezi Mungu. Kwa fudo wao, oko Mtrume hamba ukaya, e pumzi wa Ramadhani udja, e milango ya mbe, ya ho mndro pia yo ubalwa, wanashe wa mbepvoni, wa huru laini, wambia uka namvaliye, mpvahe, mdjirengeze, mlindo wa umahangu, wafunge tumbo, nge umawehe, nge umaweshe, ba, ena mndru yafunga tumbo, ngupvondzo harumwa Babu Rayani, utsenda pepvoni, direct. Yo wapvo wafo harumwa Ramadhani, Isilamu, direct usoka honda pepvoni, wote waangaliye, huru laini. Sawa. Wado tserei, yakuwa, kwamba wandru waoga. السابقون الأولون. Ha? Naam. في الجنة، السابقون الأولون، إذا وقعت الواقعة، ثلة من الأولين وقليل من الآخرين، على سرر متقابلين، wakati harumwa ziriza mtehi wa madirisha. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق، ngapvo wanazidjana wabaliyo ndedumu. Yaani, wote wewe lishea, ولحم طير مما يشتهون. Na nyama ya duni, eke yo wandzao, وفاكهة مما يشتهون. لا إله إلا الله. Tena maiso, Mnyezi Mungu ngombo, e makafiri welo ola, أولئك يدعون إلى النار, wangu ukasa, sababu mwendo harumwa mndro wa jahannam. Wa harumwa surati إذا وقعت الواقعة. Ha, Mnyezi Mungu ngombo uka, au ziba, na pengele hunu. Wandru wao waka ule neema ya Mnyezi Mungu, na wao waka wahara Mnyezi Mungu leo, na watengele. Basi wandru hama nda wao, ngari wesheleo Mnyezi Mungu, Mtrume hamba uka الدين النصيحة, dini inu nasaha. Mnyezi Mungu harambia harumwa Qur'an, والعصر, ngamlapvo, إن الإنسان لفي خسر, haina mwanadamu nge harumwa khasara, إلا الذين آمنوا, illa wala waamini, وعملوا الصالحات, wafanya ze ndjema, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wasiana ze ndjema. Basi, ngaribo siana ze Mungu yahamba. Mnyezi Mungu, يا أيها الناس اتقوا ربكم. Enyi wanadamu, namreni Mnyezi Mungu. إن زلزلة الساعة, hakika le bala he kiyama, شيء عظيم. Izo ndrongoo ndziro. يوم ترونها, eka mwone kiyama, تذهل كل مرضعة عما أرضعت. Yani, eni yaka amsa, ngudjo shanga ata mse. وتضع كل ذات حمل حملها. Ele ulo hamili ngudjo zana wakati mumezi. وترى الناس سكارى. Ngudjo ono wandru waza. Ngudjo, afwan, ngudjo ono wandru walewe. وما هم بسكارى. Na kwadjana sholeza. Walewe, no kwadjana vidjoleza. Leza dhirili, ولكن عذاب الله شديد. Adhabu ya Mnyezi Mungu yo kali. فإذا نفخ في الصور, eka le pvanda kome livuzilwa, harumwa surati Yasin, لا يستطيعون عليهم, kwana uwahi wa urudi udahoni, ngudjo lawa, kana urudi ala udahoni harengwa. Mnyezi Mungu ngwambo, harumwa surati At-Tahrim, يا أيها الناس, enyi wanadamu, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ewe, na mhifadhwi ze nafsi zahanyu, وأهليكم, ne ze famiyi zahanyu, نارا, no mndro wa jahannam. Mndro wa jahannam, apvo Mnyezi Mungu hamba uka, وقودها الناس. وقودها, ze hindrini, za ho mndro uwo, ze nkuni, za ho mndro uwo, الناس, wanadamu, والحجارة, na magaya. Ze nkuni za ho mndro wa jahannama, Mngu kadjaruma Mngu, sha ngwambo harumwa surati Tahrim, ngameula pvanu, msweshelea i aya, sha harumwa surati Tahrim, msweshelea i aya nambari ngapvi, sha hamba uka, وقودها الناس والحجارة. Ze nkuni za omndro wa jahannama, wanadamu na bagaya. Harumwa Surati Dukhan, eka wandja harumwa omndro, Mnyezi Mungu nguyodo wakeza shere. Wambo dhoko, lauzo mndro, wamba, lauzo mndro ba ufanye ahada, utowe kasba, urenge ne kafiri, lulole mwana, tsena kadjatowa milioni, hatowa miliari, hatowa nkame ya epa mkono, sha miliari ya kamili, kudja sasa, koyaloza djawe, ehe, bomba, dhoko, lauzo mndro. Subhanallah. Qur'ani ke Surati Dukhan. Innaka, hakika wewe mbaba, na mdzadze wafanya izo, warenge mndru ula, kafiri hedera, innaka antal azizu, we mndru wa sheo, we mndru wafanye ada, we mndru wa kasba, al-karim, innaka antal azizul karim. Ha? Wa sheo. Qur'ani ke mkezo sheo, sheo harumwa Surati Dukhan, harumwa jahannama uka, hadhihi jahannam allati kuntum tu'adun. Inna ila, ula mndru la numwambia, islawha bima kuntum takfurun. Namdjiye, tsena leo, al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Ngarjo mbele bidhano. Kamna ngwa zihanywa, zihanywa, wadjo fikiri uka pvanu, ngodjo kaza nkali, zibala djauna djasha. Wa tukallimuna aydihim, emihono nde udjo rongowa. Wa tashhadu anfusuhum, wa tashhadu arjuluhum, yemihono irongowe, ne zingo zirongowe, bima kanu yaksibun. Yaani, oharumwa mndro wa jahannama, ne adhabu ya akhira, ehanywa tsi nde udjo rongowa. Mndru yafikiri ukaya, ngudjo fanya nkali. Bota. Naam, kwezi. Pvaka mndru ngazi, makongo na Komoro wa nkalizi, na nkali za kuu. Hata mndru amuzisa uka, eba nuze nkalizi zaho, hata hufa ngodjo fanya nkalizi, aba mdjo fanya. Aba engodjo fanya, aba eka malakul mauti adja ngundro goroho, amdjo muzisa kwishiya. Eba una mndru wa umwa mndru goroho leo, dami bahi. Ebo amba ukaya afe leo ndamina, amba kama asina, abo wata. Ngenda angalewa bura muge muge. Muge nse, muge nduwaza. Mngamo zisa uka, eha. Ngeka wendo kaburini. Malakul mauti, Munkar na Nakira ngwa huzisao. Amdo huzisa uka kwishiya. Yeba no mndru yafa leo duniani, mndru yafa ndami bahi. Hada wasa, amba ngenda huzise wao. Weshi, abenge kapvatsi nkalizi, wangeze na saa izo ngari zitowao. Halillah, Mwenyezi Mungu, harambiya ukana musihane, Mtrume ad-dinu nasiha, edini inu, ndo unika nasaha, emndru yasunika, Islamu mwana ya nasaha, apvo, ngohondana na madhambi mengi, ad-dinu nasiha. Edini inu nasihana, unasihana mndru Islamu. Abenge, ngari usiya wanadamu, wontsi piya, wa kikomoro. Na mdru ufanya mzaha. Na mweshelee Mwenyezi Mungu. Na mweshelee uka, eduniya inu ngaripvirao. Nuna ke tajiri, na ke milliardaire, na ke mfaume, na ke haina namna zuka. Piya, tena wezo kabisa na mba maana, hauka umeso ngudolao. Al-Imamu Al-Ghazali, harumwa Ihya Ulumuddin, mnashauri muhimu, hamba uka, na ridjali uka, we, umba hunu duniani, wandru walo hunu duniani piya, wontsi piya warumwa haho. Inga hindru shilo hunu duniani piya, sha haho. Sha, ngawo siku udjo kaulawa. Yenge maisha wandru walo hunu duniani piya, wontsi warumwa haho. Ina shilo hunu duniani piya, sha haho. Uridi wambe uka ngodjo enshi maashihi, hunu duniani, sha, emaashihi ze hisa. Ngodjo ulawa, owandru walo hunu duniani nze wahawo, wonge waranti, enda shilo hunu duniani shahawo, ushirenti, eno nge, Imamu Al-Ghazali mba mukaya, adi, eduniya tsi hindru, eka mndru ende aka, ngudjo amba uka, e Mwenyezi Mungu, irjiuni, ndudishe duniani, nende, la'alli a'malu salihan fima taraktu, amgenda natubu, nifanye zila, narati, nifanye, ntubiye, yakolana amba kalla. Kalla, min waraihi barzakh. Ezilo usoni mwa hundri adhabu ya akhira. Ezilo usoni. Kapvatsi uredi tsena. Lakini Imamu Al-Ghazali, afasiri amba ya Ahmad Boda, hundri wala hudja. Mwanadamu enda akhira ngono adhabu uyo, ya Kurani wa moja, Rabbi irjiuni, ye Mwenyezi Mungu, undudishe tsena hula na alaya. Warende, la'alli a'malu salihan fima taraktu. Abgela nifanye djema. Ai, kalla. Imamu Al-Ghazali, ya Ahmad Boda, hundri wale hudja hunu. Avec izo nde nasaha, ya bidi, reshele zane sontsi pia, pia, pia. Awe kangara bo nasaha, awe na mdru kutsodjambia. Mufti kudjambio, mufti wamba wanazioni, wabotaji, haina mdru wontsi pia, hauka mtrume haka, النصح لكل مسلم. Nasaha zinu, zontsi ambiwa haina mdru msilamu pia, hama ndeke ni mdru ya hamba, والعصر إن الإنسان, haina mwanadamu, لفي خسر, nge harumwa khasara. Kapvatsi ya heba, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Haina mdru lazima yanasihiwa. Mete tadjamu niko hadisi. Naam. Raka mdru shekhe wa muridi. Muhimu, onesa ukana swahale na mdru. Hadungana no muridi wahahe. Wende mahala, wangali wandru, watiti wa mme na mbuzi, wakirimiwa, mwiso ukirimiwa. Kapvatsi namna yo, ya ndjema na jitihada pia wasufanyiwa. Hata awagemo masihu wendo walale. Ola shehe hamba muridi wake, amunga mone kele rarengwa ndo. Nekele rakirimiwa pvanu. Nekele rafanya na ndrongo ndjema. Na mwende mwalale ndo, mweshindo. Ambo isho ndo taji. Naam. Basi, wende walale. Shekha wamba ze nasaha zila wendza. Wende walala hata saa 8. Basi, otsoisha mbwa dunga. Ana mumtide. Sizo muraye. Ya kafiri na pewili. Le. Wabira watsunde, ebe zajirini. Watsonde, watsohundra. Wala ndo la shekha wahao. Oui. Hazingawa, hata hafungwa mboni, Ulaya, haka, handarenge mdru mshe wa wandru. Subhanallah. Wala wanazioni, wala mboni na baki. Boshi, ye ufanya, ye utsora mbiya ukari ha shindo, riketi ha wema, ritsifanye bado ngombi, utsende ugizigamanya, uka handarenge mdru mshe wa wandru, woyi. Hapo hasheo, ufanye ndaba, woyi tsi ndani, nge wendo, aba wandani. Amba, na pvangu zilishonga na shi. Wende wambe, hauka handarenge mdru mshe wa wandru, uka wamenda saba, ndanyi, haukaya, pvala pvona amwambiyani ukaya, na mwaya mashindo, mke hawe mamsifanya ndrongo mbi, pvanyu, mdru wanambiya ukaya, na nawe. Mashallah. Emi tsi mwanadamu. Sahihi. Kamdjanambiya ukaya nami, pvangu tsi mitsende, tsi utotoni. Subhanallah. Enge, ndadjila mbuya hamba, eka ramba nasaha, apvo kamtsuza mbele ya mdru fulani, anu fulani, wontsi piya, lillahi alhamdu. Ngasi wa Komoro, ngasi hunu, Mungu wanikena kheri, na baraka wa Komoro walo hunu, wazao wana hao, eze baraka za wa mwezi wa Ramadhani, itimiziyo, Mungu ota wana hao baraka, walo hunu piya, na wanu walo Komoro, sontsi piya, ngasi wana hunu, ngarombo Mwenyezi Mungu, yawate baraka, yawanike kheri, sontsi piya ngarinasihiyanao, harike jitihada ya ufanya kheri, na unasihiyano wana, na unasihiyane kinigi, nena mbaba, nena mdzima, hena mdzima sontsi piya, yake polisi, yake murshidi, ya unasihi mwana, e mwananya, no wana, maudunga ze ndziya ndjema, Mwenyezi Mungu yawahifadhwi, neze tartibu za sharu. Na mrezi, bayi ada ya hatru, mtsidje mwinini, ya asili ya ada, sheo. Sha asili ya ada tsi ndrabo, asili ya ada tsi mali za dhuluma, asili ya ada tsi asili ya ukafiri, asili ya ada tsi ndrongo zitsona maana. Sontsi piya, rizala pvanu, leo, walillahi alhamdu, ena mdru ya udjifakharisha. Ukaya, ewe ndo. Yo nde sha usaada. Tsi vyao. Yani. Leo taji ngogi amba uka, ne mdru wa Jafar Sharifu. Wakuno amba uka Jafar Sharifu, uwazalwa ni Sharifu wa Mwinyi Bahasani Ntsudjini. Jafar Sharifu, mbaya hangu, wonde mwana wa mbahada wa Mwinyi Bahasani. Wonlo pvanu, amdru hamba haushukuriya, Mngu rishukuriye. Wamba mufti na ame mufti. Yo daraja ya kiilmu. Sheka hamba Sheikh Tahir, naam. Sheikh Tahir ulonda, alhamdulillah. Sheikh Tahir bin Ahmed bin Maulana. Mbaba hangu Ahmada Maulana. Min ahli albayt. Mbaya hangu Maulana Mwinyi Bahasani. Allahu Akbar. Mbaya hangu Sharifu Mwinyi Bahasani. Mdjomba hangu Sheikh Mustafa bin Jafar. Wangu mdjuwao, shemedji wangu, yalona mwana mdjomba hangu, Mwinyi Baraka. Iwa, ntsudjaba uka ngamdjifakharisho, sha ngamwoneso uka, mbani. Naam. Wallahu aalam, ntsudjuwa. Ntsudjuwa no ka wababangu awo, wabahangu wontsi piya, kapvohola nadja na mbe. Awasi zi mbe. Ngono. Halisi. No, alhamdulillah, ina bahala ridjo henda, wandru kwatsi kuamba uka trende. Nakoishi? Naam. Apvange, iyo nde fasiri ya uka ngada, sheo, na asili, na identité. Hata yena mndru ridjo mvumbuwa, Ali Bazi Slim, nge yapvo, wa mwana asili wa karihila. Wake mrindi, haka ndo wandru wa ndrazi, na fikira, wa harumwa mdji wa Ntsudjini. Lelo hala ridjo henda, he midji hatru piya, wana wa Dahani, wana wa Djao, wana wa Mze bin Sharafa, wontsi piya Mbeni. Suzanu Kashi Ahmada, wanahe, wa utukufu wawo piya, wana Shakira, wana wa Dhakiri Bari Ahmada, tsi zi mbe, hasha. Tsiparo amba uka eka mbe, wala baka mdru wa, aka wala ndo amba shebuni, hado tsi za mbe, hati zi zingi. Nana hula, Komoro mporo, weshelo Komoro mporo. Weshelo kozi. Walikati wado gane ze mbe, wagana zingi. Sahi. Eno nge pvanu nge ada sheo, e Komoro mporo kedja hufa. Subhanallah. Nana shebuni kadja ulawa. Sina mba mndru, alhamdulillah, ushukuri ya Mungu, tsi fahari. Ndo kado djifaharisha, sha mndru ushukuri ya Mungu, awamba uka mi fulani. Eka sha zuzuku wangu kuyamba uka, pvanu mufti woyi, woyi mdjomba hangu. Naam. Haukaya, baiti wa Djaafari, wa mwananya mdzadze hahe, na wonde koko hangu. Naam. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. E mwana hangu tsoyi pvanu, Jalaluddin Said Tahir. Naam. Tsi djau. Nde hali. E mahala djo henda, wandru wadjo kumtrendeza, wamnike sheo, wamfanye na ndrongo wontsi piya. Aba alhamdulillah, nge tsi mna mbe hata mdzima. Ewa, adjo fanya madawe hau kwezi? Adjo fanya madawe? Amdjugu. Bali nge tsi mna mbe, nge tsi mna mbe hata mdzima. No kapvatsi, amdo uka ko mdo nge tsi mna mbe hata, ugenda pvahanu, yaunde, eshe wadjo unikiwa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aka, eno nge awama tunene soka, e ada yinu, e asili hau sheo. Eka leo mndru ngufanyo ada, ya usorenga ukafiri, yake udahoni, ye mfomi wangu ye. Awesa mbrado zala, Said Ali so, yode Said Ali wando we. Ha? Amba. No. Said Ali wando. Said Ali Muhammad. Said Ali Muhammad, Muhammad ando. Aha. Oye si mwandzani wangu Said Ali. Said Ali Muhammad. Wangu na badani. La ilaha illallah. Harudalo la mdrumshe. Ya mdrumshe aye mumdru ayezi. No. Mengoni mwaze, wa mwando uze, Haji Abdallah. Wala, wahedi ke wa mdru ayezi, ko kapvatsi mdru so wadjuwa. Tsi yao. No. Abo mfomi wangu, esa fami hama ndizo, mdru wangu, mdru wangu, aja mdru wamba, wende wadju wa Paul, kodo. Subhanallah. Na Virginie, mfomi wangu. Daga, daga, daga. La ilaha illallah. Subhanallah. Ono wate u. Naam, subhanallah. Naam. Naam, suala. Naam. So, bota. Naam. Ina ulo, so tsi piya pvanu. Naam. Ha? Naam. Ina mdru so mamnyanyo, ya Rabbi. Ya Ali, Ali, he kasi lawa. Abo na mnge mdhikiri, na mnge msoma wadhifa. Naam. Ango ishiyo. Naam. Na mnge msome djau, na msome Qur'ani, na mdo fanye auli. Mengoni mwa ze ndrongo, nilo na azima nizo pvanu eka Mngu apvendze, Inshallah. eka tsi waswili Komoro, insha Allah, Inshallah. Amdo angalia Itsandra mdjini, rifanye hafla nkuu ya marhumu Docteur Mukhtari. Inshallah. Kamba ba hado kande shehe wa heto ke, lekele ya Kadiri, wa hado hudumu ze ndrongo, izo nde ze ndrongo, omba rizihundre, haso tsi piya, hala haina Isilamu, hala haina Mkomoro, nge izo ya Rabbal Alamin, mbe ndati nzena saba, hakamba, ne mdji wa Virgili na Paul na, anade wasa indi. Na Molière. Na Molière na. Subhanallah. Wanu wa magadaga, magadaga, wamba indi ni. Wamba bienvenue. Bienvenue wa Paul. Ya Allah. Subhanallah. Ya nasi nambe Mwenyezi Mungu. Ittaqullah, nambe Mwenyezi Mungu. Ba, omsingi wa ada, kapvatsi mndru hata mdzima, oharumwa ye Komoro rangu pvanu saada, hata leo, ugamba ndrongo yontsi pia itsoka, omsingi wa ada, sheo, ba. Ege tsi sheo, wallahi al-azim, kapvadjadjo uka ada, hata leo. Amtimizi nonesa uka ada sheo. Naam. Mbaya hatru bo, taji mbaya ho pvaho. Naam. Ha? Naam. Nguzo ambia hadisi e masharifu hanu. Naam. Wa Mbeni. Naam. Basi pvadja mndru waziri. Naam. Hadja haono Mwinyi Bahasani. Habala mbe 12 za dziwa. Zaka uhamwa. Naam. Hera mze Mwinyi Bahasani. Hamba, emba, inu mba hida na wereya. Umze Mwinyi Bahasani. Udjo urenge mbazi ya iyo. Udo hama. Udo hama. Naam. Udo hama embazi wa iyo. Mbe 12 zo hama. Mze Mwinyi Bahasani hamuzisa. Kwezi. Ehida inu kuha kuu, ye kutsandza mba, kutsandza mba no wontsi pia, nufanyiayo, hamba mzisa. Uka were mba hida iyo, ze mbe 12 za dziwa izo, zihama udo hama. Wana mdru kantsi tsukili pvala hata osiku la djana, mze Mwinyi Bahasani, ukaya, nga mwenzangu kwezi, mze Mwinyi Bahasani hamba, ngamrudala maneno, ehida inu kuha kuu, ekutsina mbano kwa witsa hao. Nufanyiayo. Hamba, ika kwezi kama mbano ngo, tsidjo andzo nike mwana ho mdzima, yanilole mwana hangu. Hamba, nge wangalia, angalia uwo mtsa hao, basa uyao. Angalia she utukufu isho. Naam. Raye Mwinyi Bahasani hamba, ngerenga ola. Hasuwa mwana yano hamba, mze Mwinyi abudu wa Mwinyi Bahasani. Mze Mwinyi Bahasani, ayi, adunu umu. Unu maku, owanangu wontsi pia, kapvana uswalisho tsidjiviwa, hama doli wa harumwa swala. Fundi Saidi Muhammad ola yaka mufti, hanambia uka mze Mwinyi abudu wo, hakaura Mungu, hata wandru wamwona, wamba, Mnyezi Mungu tsi ngudo. Mashallah. Eka ali akaura Mungu. Mbaba he Mwinyi Bahasani eka hamono, ye uyo hahemi. Ura Mungu. Mashallah. Basi tambiwa hadisi no waze ntsugini, kina fundi Darusa namba uka, wandru waka ufanya msihiri, waka utsahe kibla, watsahoze nyora, neja, uneja, hata wamba kweshia. Na mbesi za habari lelo sipia. Ngamdjo funga, nge wa harimwa swala, eka tamba Allahu Akbar. Ena mahala nge uba sona mtsoka ze kibla baanda hapvo. Mashallah. Basi mze Mwinyi Bahasani hamba ukaya, ayi, adunu umu, ango no botaji, owaka utsahe ngada ya she ukweli. Naam. Mbe 12, naam, zaka uhama, yatsoge atsahe asili ndjema, yarenge mndru, yende, yalole mwana hahe, ngwadjala, hazawa na masharifu wontsi pia, ndo wontsi pia. Naam. Ha? Naam. Wa Sheikh Muhammad Faqihi, wa Sheikh Ata, wa Sheikh Hassan, no wananya wontsi pia. Yo ada ya kweli. Mweshi? Mweshi. Ya sanjwa no wana. Baki sheo na daraja, na vyapo. Sika she, mbe zinji, she. Hadi Madagaskari, ikaubi, Madagaskari. Daraja. Ube jajiri. Naam. Au kule kijua. Jazijua kwezi. Apvaha Komoro, tsikahambiwa pvanu, ne mwanangu Jalali, na Said Ali. Naam. Ukaya emndru mbushi, wandzo yadje Komoro, ngandzo yafanye barzema. Hama mndru ngwe Farantsa. Naam. Eza barindi, wabushi wadja Komoro hata kapvatsi wovira. Ngwa wengi. Anga ngwandzo walemekiwa inamna iyo. Naam. Angweshi. Naam. Iyo, enge ngada yo sheo. Allahu Akbar. Yebo ko, engada nkuu yake Ngazidja mbe. Naam. Madagaskari, ndo wenyi ze mbe zo dinga tavamba zo dola ubaharini. Woso wadoruliza, ewa bandu wadokana sheo, hana wao, no watawa, wageza ukomoro wagata enda hino. Apvamo tsena mbeuka, kompyuta ada, ya mbeuka ada sheo. Sahihi. Asili, na tasio, asili ndjema, na daraja ndjema, na ndo sheo. Omwiso, mze Mwinyi Bahasani, olesa uka ada sheo. Watsitamba hadisi uka, watsitamba 50, sugini. Mdzadze ampisha amba ndopvi, amtini amba ampi. Ola Mwinyi Bahasani auzisa mdzadze, momdza. Apvo tsi mbe 50, omdjini hunu, unipisha amba ndopvi, untini amba ampi. Apvo tsi mbe 50 mdjini hunu. Ari mdzadze hamba ukaya, ayi. Amba mbe 50, ayi zo we uzidjuwa. Sukina amba ampi, au kandje zo uka, woga mbe. Mashallah. Mze Mwinyi Bahasani wola wabala. Haparo wandru wahahe. Hamba uka mdzadze, hapamba, ndoza, ntiri hamba afi. Hamba uka, eba sote za mbena ngome tsanu. Oso ntiri hamba afi. Hamba uka, ezo wonzi dua. Angala uka ada sheo, omfumo wa dunga bala. Owandru wa Mwinyi Bahasani, wabe hambe mengo mitsanu sudini, wali atiza Mwinyi Bahasani. Ha? Mashallah. Yonde fasiri ya ukaya, ada sheo. Naam. Marahaba. Seke ada, kwa mnurenga lele dada, na kafiri, yabi asha, yo laana. Subhanallah. Raha ada, raha laana. Mashallah, subhanallah. Ne laana, na laana, Mwenyezi Mungu hamba harumwa Qur'ani, "Mal'unina aina ma thuqifu." Walaaniwa, aina mahala wapvauso. Subhanallah. Ha, iyo nde fasiri ya laana. Marahaba. Amma daraja, mwamba uka, owa daraja, owa ahlu darajati, waudo wapvwa mbepvoni, Mwenyezi Mungu wadjo sontsi pia rike mbepvoni, insha Allah. Insha Allah, kama vile, insha Allah. Alangeza mndru we fursa yini. Naam. Neshelezeze owandru wahe Wangazidja walo hunu. Naam. Amadiso ndo wahe na mdji. Na ndo ishelezana, ndo ndrongoo za amada izo, wezitawa. Na ndo ishelezana, wenasihiyana, hena mndru, owana hawo, no wandru wahawo, walo hunu. Naam. Ngamrengwe fursa yinu. Haina bavu. Ina bavu lilo hunu, wabe ishelezana, le bavu lahawo, wetawa ndrongoo amada izo. Pia, amweshelezizo, haina mndru mwelevu, na mndru mwelevu ulo hunu, wambao ye twalibul ilmi. Mngu yamba baba hati ya udorongozo wandru, ukhutubu, uswalisho, ulo Marseille, ulo Paris, hena mahala aliyo, na ndo ishelezo wandru, ndrongoo amada zinu. Watare ndrongoo mbi hamada hizo, na warentize batani, eze fatuwa za ndrabo, ne maneno yaso, apvo mwanamshe, na mbaka arongoa tsidja tsemwa pvanu, kahamba uka mufti, arenge ze dhwamana. Ili ze fatuwa za ndrabo, no wandru wamba ndrongoo zitso za kweli, uzidegaye pia. Amwambe mdrumshe woka, ambe arenge ze dhwamana. Sha Mungu ndo nasirisha ndatija, insha Allah Taala. Insha Allah, insha Allah. Ame Farantsa hunu ntsina zuwa. Insha Allah. Sha wandru wapvanga muwanasihi. Uka mndru yaundra bahati, yaurongoza wandru, na renti batani, yarongoza wandru washe, ba wandru wendza roho nyangu, uka na watawe, ena ndrongoo ya mafisi, ya mndru sindasi, kayole mwana. Yarenti batani ya uheze djini. Emajini wa Mwenyezi Mungu ngombo yapvo. Asi, yaretso, ola zedjini no heze djini. Sana wambeze masulaha, ele mwana. Uretso ukumbi ne batani, utsokolo ya ulele mwana. Ha twabiya ndjema, ya uono dahoni na wakati. Ya Ramadhani inu, ya unina roho za kheri, umlele yafunge, hata Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, yadja urumie malaika wahahe, udje undre Mngazidja, Isilamu. Mdjini hanyu, mwele bavu la hanyu, yadje afanye ada, yo nde hakika ya ada wakati wo, ha furaha, ha mahaba. Uwendo usha wala wandru wamina na tuamba uka, ada, unikana. Basi ewe ndo, omnikano wa handani wa ada, awe ndo, ulole mwana hangu. Unde ndo kwe handani. Naam. Tijao. Jahali kweli. Bosa, naam. Ye ulole mwana hondo. Apvo wakawe ahlil baiti fulani bin fulani. Marahaba. Keba he mwanangu ngulolo ndo, angulolo fulani bin fulani. Dahu, ndo dahoni, ndo beiti, ndo dyau, ndele dahu la dyau, ndo, ha? Eze asili zaka. Ibo ni mana mtiko wanda, mla eze asili ni nimbi, ne madahu ya asili, undo hankonje, undo hajau, eze asili zaka hada, sheo. Wandru wa nyamankodo, wandru wa wajau. Ile yo tsikira ne ada isi. Ile kenya kana bafasiri. Itsonde sheo. Tijao. Naam. Sha tsuka watindi mbezi jiyao. Wakaza kemba Abu Saidi ndahuwa. So tongeza wafanya. Naam. Abu Saidi ufanya ada shashi. No hata yene shi wanu wanu. Minde. Hari miza wandru wontsi pia, ndo ndrongoo zinu ni weze ngona djaleke. Ilo darsa, ni mnikauni nasaha, Amina. ho munasaba wa ho mwezi wa Ramadhan, no hunde hangu Ulaya pvanu, nshukuriya uze dua za hanyu, mnombe yao, wo ndo dja kabul, alhamdulillah, idja kabul, Amtsi hale pvanu, amomba Mngu nikao, nizo nimombe yaone pvanu, narifanye ada. Haya hunu, nondo, doka, rike pvadzima, hadua, hahomba Mnyezi Mngu. Hena wakati, he midji yahatru. Ho walo mdra mdzima, ho walo bavu dzima, ho watsanganyiha, uka, na doka pvadzima redjulana. Reomba dua, Mnyezi Mngu aregeze wana hatru. No wavirilia mo likoli, wasome, wendelee, wake wastaarabu, hama ndo wazungu wanu, ba ngamonena mzungu mustaarabu, yeto ta mustaarabu, hama ndaye, wake hama ndo Waarabu wanu, wake wastaarabu, watsahe, wasome, wake maudu wake entsi yahatru, eka Mngu apvende, Mnyezi Mngu awanike busara, ya akili, na hikima, mndru wafanya mahaba ya watwaniya, ya hwandze ntsi yahatru, sontsi pia, ya hwandze ntsi yahatru, ya ulonela fasado, wabe ha vacances, wahidja, amba mbe ambassade yahatru, nane na gazidja mdjo yamba, shia. Wandru wahe ambassade, waka mdjoge mtsohansa bo nyumba djuwe roba. Yabo mndru djao. Na mlawe, mndru djeo harumwa ye société yaho wa Komoro. Sahihi. Ne mahala waenshiyo, ne ze nyumba zahao, ne mahala wahundranao, ne mabongilio yahao, ne ze shughuli zahao, mwe waona, mwe wadjuwa habari, mwe watekeleza, mwe wafolezi wantao. Tsena ntsono kwetu kana mketsanya, amkenda kumaona mshitakili. Nyontsi pia, walitsaha ngwe ambassade, hata wabi, hata nyontsi pia, nganyi dhwamana, ambassade, waungo dhwamana, watunde, o wa Komoro, o walo hunu. Amwambia ukaya, tsikatishia ukaya, kaji. Naam, kwezi. Tsikatishia uka président, nguki uka hudja Marseille, hadja hantsi conseil yo. Naam. Conseil yo. Naam. Amomba Mnyezi Mngu eka ntsoka ngami Ngazidja. Naam. Ono no ni paramètre ndo, amdo sana ndugane naye. Naam, inshallah. Enda tegwe lidjoka, nunga ni mdunge, ilidja mdoka, pvanu ngwe hosi conseil hunu, awaka kwa imbi. Katsudja kentsi biro. Sha, na ndo tsuzo wa Komoro wanu, wa malaoni hao, no marengweni hao, ne mahala yaliyo, ne misomo ya wana hao, ne ze likoli, no misiri hao, ye wa usia. Ye ya kabidu haje, anga waipange pia. Naam. Basi, harumwa udjeni, naam, halafu haina, lazima zahe mwanamshe ola. Naam. Yena amdjo wasili Komoro, inshallah. Naam. Hena fundi ulo hunu. Iko katsufanya hazi ha wema. Mngu amnika bahati alo harumwa mdji. Kamtiti. Yazi haya, ponisho wandru ya kheri, yaombe wa usilamu wa kweli, yawausiye, yarantsize fatwa za ndrabo, yarantsize batani, yausiye hena ndrongo za kheri ne malezi madjema yontsi pia, hususan ho upande wa wazade, enda tego waloni ndo wapvo, wa hunu, yatsane yende, yawambiye ze ndjema zahe dini, yawambiye ze kutimune za ada ndjema, zahe ntsi yahatru, ba entsi yahatru yona malezi, entsi yahatru yona asili, entsi yahatru yona kabila, entsi yahatru yona midji, yona mabavu, izo zontsi ba zitsoka udja. Ha adabu na sheo, na muruwa, wasomeka ndrongo izo pia, efasiri ya mila na ntsi, ketsi na fasiri, itso hamba ndjema na asili, wadomba waruza ndrongo izo. Ndazile mwanamshe ola ya, yamba Mngu namdjaze kheri, hamba uka mufti, wende mndru ri ugiwao. Wala ngoma ndo ugiwa hatru, ritso hundra ngotso wa tilaidi yinu. Wahenga ruwasa, yanambia, yantelefona nambia uka pvanu. Orisha uka mtrume hamba uka, ena mahadjana, Mnyezi Mngu yeuwe amru wa ulamwa, wandru wahahe wa harumwa dini. Basi ngarishuhudia uka, wende mndru wa ilamwe Komoro. Mashallah. Wala udja ho lawe Misri. Wende mndru wa, wende na shone, wende Misri handani, risoishe Komori na mungendo ha dini, na ustaarabu dini na djao, hata leo, walillahi alhamdu, karidja shamba mizinga manyo ya hao. Ebe Mngu yadjaze kheri wandru wa shao no wandru wa, amri olma bangwe pouvoir iyo. Ena mndru ula unu fanya batani, no zinga manyo wandru, ngamdjo tsaha sirikali ya Komoro. Kindani, uka, haraka mvula na uwo, na mumrudishe hunu, mdje mumfunge. Yo wafungwa. Kezi mbaji ani akezi benu hawo. Yo fanya batani. Batani. Qur'ani yamba uka, أما الزبد فيذهب جفاء. Amtimi. Bota. Naam, kwezi. Qur'ani yamba uka, أما الزبد فيذهب جفاء. Le povu, lotso huma hama kabaje falo kano. Subhanallah. وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. Ama ezifao wandru ndo zibakiyo, harumwa ipvandre sha ntsi. Ha? Ze ndjema, ndo zibakio, harumwa ipvandre shanti, rehantsiwa misingi ya dini, rehantsiwa misingi ya twabiya ndjema, rehantsiwa misingi ya kheri, ndo nde yaduka ende, endelea hata leo, rehantsiwa misingi ya siasa ya kweli, ndo yaduka leo, Imam Sheikh wakati wahahe, hafanya ye élite, walillahi alhamdu, al-Imamu al-Ghazali, na kabla yapvo, Doktori Eklili, wala wontsi piya, wasomea o lycée, yaunde mavuna ya Sheikh Muhammad Sheikh, wasoma, wandise misingi midjema ya siasa, o wandru wasomao leo, wadja walo madhwamana wahe ntsi, apvahe leo Mngu yamwafikia, al-Imamu al-Ghazali, yafanya université, yo nde misingi midjema, o wana watsuka hula wohenda, wasomao iyo, ngapvadjo ukia na za saya, na za saya. Izo ndizo Mwenyezi Mungu yamba uka, وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. Ze ndjema, nde zibakio harumwa ipvandre shanti, shifa wandru, Mwenyezi Mungu hadjaaliya. Owe Mumbeni, Mze Sharafa, hasomo na Habiba, na fundi Mwinyi Alawi, Tsugini, fundi Mwinyi Alawi le kaburi lahahe, lilo Bangweni, Tsugini, wode yasoma. Sha Hamada, Sha Hamada hadja hasomesha Mbeni, ya alimu yahahe Dungu, hasomesha wanahe wende, hata leo, Doktori Abdul Hakim, nge yapvo, Muhidini, nge yapvo, wananya upiya, wasomeshao, wanga upiya, wasomeshao leo, takriban, watsosomeshewa, no wandru wao, wandru wao. Owalo yapvo, iyo nde misingi endeleyao, samba uka mengoni, wandru waka usoma, semeza ze darsa, na ambiwa wado usoma, wontsi, tsiwasomesha, wa mahadi, ngapvo na wasomesha, wa mahadi, ngapvo na wasomesha, Saada Mdjini, Amadena aka usomesha apvo, na wendji, na wendji, e misingi ya kheri, nde endeleyao, sha, tsi matandi, ya ada za mafitsi, zitsona asili, sha, za ada, za kaudungana. Ne misingi midjema iyo, ne yabaki. Wandru wontsi piya, ngamtimizi. Wotaki. Naam, kweli. Wandru wa kheri wa yentsi yatru piya watsofanya ada. Roho dini la dunia. Awe si Mumbeni. Naam, ndi hali kweli. Wisha uka kubiona Sha Hamada. Naam. Simon, Simon. Abu, wisha uka afanya ada. Tsidjao. Ndi hali kweli. Kuda yatse misingi midjema ya Mbeni ya dini, na dunia na mahaba na Mungu na sheo. Hata rihonde leo. Tsidjao. Ndi hali kweli. Ohanu tsena Tsugini, wadja Tsugini, Mwinyi Bahasani na Maulana, Mwinyi Bahasani na Sharifu, Mwinyi Bahasani, no wandru wadunga apvo wontsi piya, iwo wontsi piya, waka wafarume msafumo, hata wandru wontsi piya. Wandru wontsi piya, silimu, wandru wadunga apvo wontsi piya, watsofanya ada. Kwadjafanya batani. Ha? Resa Itsandra Mdjini, hata wa mwiso risitini Itsandra Mdjini bo Tadji. Naam. Yambo mtukufu la mwono harumwa mawadi, wasasi tsofu buloba, Al-Habib Umar. Basi Al-Habib Umar, hafanya ada Itsandra Mdjini. Oya kauloze binti wahahe. Karabi, namba mtimiza mtsogi ishe namna ndrongo. Naam. Ngapvo mndru yazamba, Mze Abdul Wahabi, Mbahani, mbaba wa Muhammad Abdul Wahabi. Naam. Haka mndru mra Mungu haku, haku. Basi harambia hadisi. Ukaridja zalwa hawa. Wala kantsi ndziani za ukarizalwa. Naam. Amba uka Al-Habib Umar, oya kauloze mwanahe Ngazidja. E mwanahe harenge, Sheikh, o mwana mshe hahe, haka humloza. E mwanahe, ikwe mwanahe Hamza, e mdrumshe hahe mdji wa Sheikh Muhammad bin Sheikh. O Taleni Moroni. Basi pvaka humloza, Mze Abdul Wahab waramba hadisi. Hamba ukaya, o masihu, hauno Al-Habib Umar. Wasalena Aisha. Al-Habib Ahmad uka Sheikh Abudu, harifanya ze ndrongo za yendo la piya, maudu ngizo tayari piya, piya, piya. Illa ngapvo mbano ndrongo ndzima, hayatsi parisa. Hamba ili karidonda singiziu, yota harimwa chai. Ngweshe hadisi. Naam, ngweshe. Wakati wo, amba Ahmada mi katsina ni azozalwa. Basi Mze Abudu hamba uka, kila wapvo masihu pvala, kihaza ngubahani, kikana zunga zahangu, kene tsipvwa isingizi wila, owo masihu itsirengeza, kiibaliya, basi, riswali alfajiri mina Alhabibi, oswali pvala, sima Alhabibi, ila singizi usaini. Basi. Ama sene tita hamo masiyo. Basi, ndugu yangu ndo arambia uka, ala wamba kusha habudu. Ngonipatso mdzo mdzio. Ngonipatso mdzo mdzio. Kuishangwe hadisi. Kisha kwezi. Awo yo fasiri ya uka, Al-Habibi Umar hafanya ada. Ngiyawo leo, karijo fikirike yo, ada ya batani. Ha? Naam. Mze Sharfu Hamadi, ye mkashoni moya kaitanga. Hata he midji yontsi pia. Eka rende Mitsamihuli, wandru wa kheri waka apvo Mdjela Plasi, na kabla apvo yontsi pia. Ha? Naam. Wandru wa kheri waka yo pia wafanya, hata he midji pia. Renda Mtsuge, Shehaya, Aliyani. Wenge, mtsidje mbe danganya leo, kamada, kwa mnorenga makafiri walolo wana. Apvo ila leo watu ngao. Wo maluni. Sa iyo saada, na umaluni Mngu amba uka, malunina aina ma thuqifu. Haina mahala wapvauso, wakati wo unaniwa, saada, sheo, na daraja, na muruwa, na usahaba djiba parihane, identité, wana wema, na wadjuhu wema, na asili ndjema, na malaho matukufu, yenda sheo, ya kantsi, yenda asili, riyadjuwao hata leo, he midji yontsi pia. Mwenyezi Mungu ndo djaaliya uke, ze nasaha zinu, wandru walo huru pia, wazishiya, Mwenyezi Mungu yadjaaliya ho utukufu wahahe, ne yadje utukufu raha ikabili, no mwezi wa Ramadhani, hena mndru mshe wa kiislamu. Iko shetwani hamhada, ba shetwani hamba Mwenyezi Mungu ka, فبعزتك لأغوينهم أجمعين, awendo harumwa ye dunia, na apoteze wandru waho pia, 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 pia. Ni hadha djo ifanya, waye Mwenyezi Mungu amdjibu uka, إن عبادي ليس لك عليهم سلطان, kutsina satwa ya upoteza wandru wahangu. Ye, hamba wandru wangu, wandru wahangu, إذا مسهم الشيطان, eka shetwani hawa tadhakaru, wo hwesheleya, eka hwesheleleziwa. Eleze, nguna djali eka wandru wao, eni shetwani na mwada, ya lola ni gadagada, na mndru sisila, Mwenyezi Mungu na djali eke, o usiku wa leo, ndo mwiso wahe ne ndola yahe. Amin. Insha Allahu Taala, nge sindzi hao, amin, yatawe, yadjenga yo wandru huze, ya kiislamu, Mwenyezi Mungu adjambe, wandru waume wa islamu, wamlole, eka hawa haundru wana, yapvesare ngo wana, yatawe, wadje wale la kiislamu, wadje wa kiislamu, yadje yafanye waturu, ya furaha, na daraja, no wandru huze, insha Allah. Naam. Basi. Angu ambo djete na botaji. Marahaba kwezi, suala zima labaki harumwa ye zaka uyo, leo yi fami maskini, walo pvadzima, wona wana watru harumwa wana watsanu wafukare. Idja, zila, ngwani abaje. Ye suala baki harumwa ye zaka, inu fami maskini, leo kwatsina ze nafasi za utowa ye zaka zila ntsida. Wo ngwanikiwao ye zaka. Wo ile zaka iri pasisha yontsi pia, yo faradhwi na mdzima dasi. Imali wanikiwao ye zaka ila. Warenge wetole zaka, iyo mkinisha tsena holiyo wo ngona hutodja imali ila. Mathalan, harenge no wana, harenge yahe ngudjitoleo. Yatowa nike mwana, yahe mwana, yahe mwana harenge adjinike, wadjirume wao, au kena ukiri. Mara yangu mbofu Islam. Azore lezendo omsingi wahe zakatul fitr. Naam. E zakatul fitri ekeri ya ihatiwa. Naam. Oharimwa sharia. Naam. Doka. Haina mndru yamiliki eshahula shahahe. No wandru wamlazimu pia. Omtsana wahe idi. Ne masihu yahe idi. Eni shazi ndo djumwa yapvo, ngandzo yatowe e zakatul fitr. D'accord. Ngamambo tsena. D'accord. Emndru yalazimiwa ne zakatul fitr. Nde mndru pvoko hahundru eshahula shahahe. No wandru wamlazimu pia emasihu yahe idi. No mtsana wahe idi. Eni shazi ndi yapvo, lazima yatowe e zakatu al-fitri. Amdjelezo. Naridjaaliye, ngapvo mwanadamu tsoipvanu. Hama Said Ali Muhammad Uloba. Usiku wa masihu, yaupa kilo 2 za ntsohole, odahoni hahe. Na mdrumshe hahe, no wana hahe, na nyama, na ziwa. Ha? Wali. Eka hazidhwamini uka ngizo pvo masihu. Wo mtsana, wo pia ndrovi, na kilo ya nyama, wali. Eka hadhwamini zindru izo zo zili, Raye, remshe ro wana. Apvo eni shazidi yapvo, ngandzo yatowe e zakatul fitr. Yo nde ya handani. Naam. Apvo leo, ena mndru yakao, ngukihundro ka, kadjamiliki. Emba yindru ya hula, yeye no wandru wa mlazimu, emasihu yahe idi, no mtsana wahe idi, apvo e zakatul fitri, kayidjampata. Eka ridja Ngazidja, wandru wo washashi haku, e hakika. Naam. Mosi. Mbili, wala namba e zakatul fitri, ya wandru utowa shahula. E aghalabu wandru wasoze ya uka, wo utowa ntsohole. Sha ramba uka, eka iri, wandru utowa mapesa, hauka ntsohole, mndru mwendo wa yule, ila mndru mwenda duka, eka iri ndo utowa mapesa. Sha pvanu oro uwo, mndru utowa mhogo, mndru utowa rovi, unonizo, tano kema na tsodo amba wandru izo, ngedjo uka ingi, mathalan eka mndru utowa rovi, ngedjo uka ingi haku, hauka ngazeke kilo ndadahu, za rovi, rovi za hulwa. Sha zitsi ke za magozi. Rovi ingi haku, kilo ndadahu za rovi za hulwa. Mhogo, wendo fanye hesabu nde namna iyo. Sha izo zontsi pia mndru udo utowa, ili hautoangusa. Nge zakatul fitri nyangu. Apvo leo, eka ridja uka, ngapvo mndru, ko nge masikini, hanikwa i zakatul fitri. Sha, hadja hanikiwa sha zungu ukaya, hanikiwa namna pvoko, hesa hamiliki, e shahula shahe shahe masihu, yahe idi, no mtsana wahe idi, izidi, apvo ngandzo yatowe zakatul fitr. Yo nde suala haho. Naam. Eka djakana mbahi. Hanikwa zakatul fitr. Sha, hatsonikiwa taji, agunga baha, nge tajiri, ange tajiri nge ndo uka, esa zungu ukaya, hanikiwa, nge go utosha, e shahula shahahe, no wandru wahahe, wo mtsana na masihu. Esha zidi yapvo, ngandzo pvahe, yatowe, e zakatul fitri. Naam. Eka leo, hadjihundru uka, ngena mbahi hindru. Sha, eka endo towe mbahi hindru iyo yalo nayo, kana mtosha, e mbapvi ndo baki, kena mtosha, yeno wandru wahahe, apvo kana mtosha zakatul fitri, Mwenyezi Mungu msamihi, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ayi suala ipvenu hanu. Ipvenu hakuzi. Ipvenu hakuzi. Naam. Suala dzima la baki, hoba ya ye darasa yatru yinu, we masuala yatru yanu, linu ngedjao ma zakatul mali. Idja ibakisha uka i zakatul mali ngedjao yafasiri uka mali ya mapesa, au ngedjao hama mali ya nguo, au hama mali ya dhahabu. Mana mfano si wa Komori, aghlabu ezindji, midjo ka hunu, ngamina shuraka za nguo zilo Komori, zapvitsiwa ni maha na maha zitsovala zilo yapvo. Au tsika na dhahabu ilo hulu, nuna fikira ukaya, pvanu na maha mili, ngamina fanya namba hesho Komori ada. Ngo yapvo ketsu dusa ketsu rumishiha. Yezi mali izo, e dhahabu iyo, neze nguo izo, nge wajibu nzitole zakatul mali, au ibakisha zakatul mali, eka, eka zihondwe lazima, lazima itolewe zaka. Wanu watu wale wanayi, naam, wale waka zaka mapesa tsi ngao. Naam. Wanu, apvo zaka hata zila, wandru wali, zibu, walima uwe uvuna. Naam. Zendro, vino mhogo, ne tsuzi, ne ngao. Izo hata, ze hati ziwa kiasi. Eka zihondwe kiasi izo, zo pate zakatul fitr. Apvo zakatul mali, ngu. D'accord. Zakatul mali, tsi ngao. Naam, nde hali. Ngapvo, zakatul mali, mndru ulo na ngozi, tsi ngao. Nde hali. Mndru ulo na ntsohole zidjo dahoni. Naam. Mndru ulo na mali zidjo ziheha. Izo zontsi pia, zo hambwa zakatul ardhi. Zaka za mali. Naam. Itso mapesa. Sharia hati ziwa kiasi. Ha? Naam. Eka zihondwe kiasi, pvapvere mwaha wa kamili, lazima zitolewa e zakatul fitr. Sha, ngogo nswamihi pvanu, naam, ntsina e kiasi ya ye zaka izo, nahwambia pvanu, namba wanu. Naam, marahaba kwezi. Eka tsi mbe Komoro, amgo oya, zezo ndo muhimu haku haku. Naro nga wandru, walona mali zingi zingi, wazishingia, watowe zaka. Sahihi. Wasi wana sharuti mapesa. Ha? Apvo ka mapesa, awala bata, wato mapesa ushashi. Oka mapesa na tuvula wanu ndjia. Ilo harumwa économie, ilo harumwa al-ardh wa talab. Sha, wanaona zingi, zingi, za pasi, hata ze mbe. Wanaona mbe zingi, siya baka zingi. Zo uba, zo ubili, zaka, zaka. Ze mbuzi, zo ubili zaka. Pvala hata ngapvo kumpanye, iko ibili wadoto wa zaka. Ya, insha Allahu Taala, Mungu djalana sisi Komoro, amdjofanye hisabu izo, bari zifanye ngizo izo. Na hautimizi wa vumba izaka. Bismillahi, masha Allah. Iyo mengoni mwe nguzo ya kiislamu, woko, yo ushishiha nayo Komoro. Tsena ushishiha nayo Komoro. Nidja adhabu yindji. Adhabu yindji, wandru walone ze mali zo, watsotowa zaka, na ushizo Mungu yahamba, harumwa Suratil Bakara, Mwenyezi Mungu hamba uka, الذين يكنزون الذهب والفضة. Owandru wayahao ze dhahabu ne ze fedha, yaani wayahao ze mali. ولا ينفقونها في سبيل الله, kwatsuzitowa le fungu la Mwenyezi Mungu la ye zaka. فبشرهم بعذاب أليم, wabashiri adhabu nkuu. يوم يحمى عليها جباههم, wakati ze mali izo zidjo uronga zifanywa pasi la mndro. Ido pasi ze nyiso zahao, ne ze bavu zahao, جباههم وجنوبهم, ido pasi ze nyiso zahao, e pasi la mndro ilo, وجنوبهم, ne ze bavu zahao, wambiwa uka, هذا ما كنزتم لأنفسكم. Inu, nde maliho, ya zila mali zahanyu, mwazishijia, mwatsoka utowe zaka. فذوقوا ما كنتم تكنزون. Na mlauze adhabu yahe mali mwakanayo, mwatsoka utowe zaka. Awelewa ngwe aya. Tselewa kwezi kwezi. Tselewa kwezi. Anrudiye tsena ubaya. Tselewa. Iwe swahihi kwezi. Nrudiye tsena baya, itosha. Itosha kwezi, itosha kwezi. Basi nonge, wako walone ze mali, sha izo, ngo, kadja ruma Mungu, amba ze mali izo. Watso utowe zaka, ngazidjo urengwa, zifanyiwa pasi la mndro. Ya wa pasi. Umonele, pasi la pasi munduni lilo. Ngokwe kale hoda namba mbeze ngoso huva. Kwamba le pasi loko, no mndro wili. Halafu lirengwa, wado pasiziwa, جباههم. جباههم nde ze nyuso. وجنوبهم, nde ze mbavu. Wambiwa uka wadodo, somewa yujma. هذا ما كنزتم لأنفسكم. Imamo, tsena mbe, hala udoka waseme yangu udodote, hama. هذا ما كنزتم. Yadega, yadala mali yanyu mwaishijia. Mwaidjaza mo banki. Ye, ene maro, banki, ende yangu kujunku. Idja. Le duka lidja. Wasa wende waya Suisi. Wende waya hahula. Wende wa Ulaya, yallah. Wamba, هذا ما كنزتم لأنفسكم. Ebenge, فذوقوا, namlauze ما كنتم تكنزون. Ebenge, namweshelele fungu la Mwenyezi Mungu, ye zaka iyo, bayo rongoku, ne zaka yo pasa harumwa ndrongoo zinji, ye paso mali, ye ya dilo ya unazi, ya dilo yako, ulo na mbe, ekazi hondo, uzi ekazi hondo, wa biashara, wala ngawe, wa biashara, wala ngawe mapesa ya biashara, ngapvo ye mali, yo dukani, ngapvo izo pia ngazipasao, ezaka. Naam. Nde mana bosa. Naam, kwezi. Mtso bamba ukaya, ye masikini, umetayo masikini, wapo wale bahilo. Mashallah. Ambe si wasaya, ni namna hii. Naam. Amtimizi no ambe hadisi, mtimizi, bawe jama lilaili. Naam, kwezi, naam, naam. Pvala, ido isha wabayi wanambia uka. Naam. Arembayi wa kijama lilaili. Naam. Azama Muhammad Sheba, hawarmoti. Hawambia dua wadjuhu waye no wana hawo. Ba Mwenyezi Mungu nadjaanlie, watsoka wanazioni, wara Mungu masikini. Embayi wahe Ali Sheikh Abubakar bin Salim, arawambia dua, Mwenyezi Mungu nadjaanlie, wana haye, no wadjuhu wahaye, watsodoka matajiri wafaume. Mashallah. Ngweshiyo ndo. Mwisho kwezi. Wengine wadja marelai, wala wameoka, masharufa pia marelai, wala wameoka, watondoka wanazioni, wala Mungu. Mimi namba wale pia, muna msamihi. Yelitoka, oharumwa muna yono, muna msamihi, muna, nalipvo bora Mungu na ile, muna jau. Ebe nge ngono, adugamba, akala Mungu nwa, fome watu wadoka hula, wa ali Sheikh Abi Bakar bin Salim. Zontsi pia, izo na sahaba ucheshelezana. Zontsi pia, seri lo hunu hunu, lo kanga digwa digwa wa ishilao, obna sama mtukufu, wa mwezi wa Ramadhani, wa Mwenyezi Mungu arikubalie. Inshallah. Mwezi woko, Mtrume hamba ukaya mndru wofunga, ya ukubaliwa, etsu muhimu, Mwenyezi Mungu ajaalie minal makbulin. Amin. Mtrume hamba ukaya, etsaidi, abo malaika, wohenda wembe harumwa magoba, ono wangu wedo harumwa indi, Mwenyezi Mungu abe malaika hamba uka, ni wangu mwafungo mwendo harumwa indi zontsi pia, nyontsi pia, Mwenyezi Mungu hamswamihini, emadhambi yahanyu, nyontsi pia mwandziwa, ngamdjo henda, oharumwa embepvo. Insha Allah. Inshallah. Mtrume hamba uka, malaika wamba uka, abo ola kadjafunga ndo, ika dede dede, pvahe Mwenyezi Mungu hamba malaika uka, eni yafunga, awafungu ndo, wontsi pia, ngamdjo watawa harumwa embepvo, ba wakawa harumwa ibada yahangu. Mwenyezi Mungu hamba uka, tsidjilazimisha akimili. Tsilazimisha wandru wahangu wanaabudu, pvangu tsidjilazimisha ika wanaabudu, ni wote harumwa embepvo. Ebe nge, yote nalipvwa, mbepvo, Mungu ndo djaanike, amin, etsu muna hatru ikiri pia umasiwani, amin, Mwenyezi Mungu arenge masiwa yahatru, amin, ha kheri na baraka na wafaume, amin, Mungu aunishe nuru, ya haina ndrongo ndjema, ya haina maendeleo, amin, walo hunu pia Mungu awanike ya kheri pia, insha Allah, ikeze tumuda hatru zikiri, amombo Mwenyezi Mungu, ndapvo madhali mandza, emahalali ya pvanu, yarengezewe Komoro, walo harumwa entsi ya Farantsa inu yontsi pia, amin, owo, no wana hawo, amin, no wabasha hawo, amin, Mwenyezi Mungu awadunge endziya ya kheri wontsi pia, ya Allah, ye Mwenyezi Mungu, ndamhalali mandza. Amin. Nami udjuwa enamna ya womba dua. Mtrume hamba enamna ya womba dua. Ewa baiduo. Ngamwale mandza hekeli Mtrume hamba. Hekeli Mtrume hamba ngammo, amwombo ya Allah, niwaombe kwa Mwenyezi Mungu, owakomoro walo hunu ya Allah, Mwenyezi Mungu ajaalie wontsi pia, rawo, oro wana hawo wazaya pia, no wadjuhu walo hunu pia, Mwenyezi Mungu yawanike kheri, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Amwombo hekeli Mtrume hamba, nye mndru wa Mwenyezi Mungu, wapvuwe wandru wawo wana hawo, ro wana wume, ro wana washe, ne shari sha ulola ni mndru, itsonda si hata, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ye Mwenyezi Mungu, utsimonese ndziya hata ya ufikiri, wala wa uzela, mndru ikao, ye tsi Isilamu, uya utsaha mwana wa kiisilamu, ra mwanamme, ra mwanamshe, yalole mndru, awe ya mndru, ya Rabbal Alamin. يا رب العالمين، يا من أجاب نوحا في قومه، ya wamba ukaya, omwesho wahe aya Ramadhani, Mwenyezi Mungu hamba uka, wamba Mtrume uka, وإذا سألك عبادي عني, eka owarumwa hangu wahuzisa mi bo Mtrume, wambiye ukaya, فإني قريب, ngami karibu nawe, أجيب دعوة الداع, ngamdjo djibu ena dua, haina dua ngamdjo uniomba. Basi, Mwenyezi Mungu hamba ngawe karibu, ngodjo wadjibu wa Isilamu, haina dua wadjo uomba. Mwenyezi Mungu hamba, ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Mwenyezi Mungu ena madzina matukufu, na mumombe ze haja zahanyu he madzina yahahe. Mwenyezi Mungu hamba, أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. Haina namna mdjoka homba Mungu, na mumombe he madzina yahahe. Na mumombe Mwenyezi Mungu pvanu, he madzina yahahe, yarikubalie. Wandru walo hunu pia, Mwenyezi Mungu awahifadhwi pia, yarinike kheri pia. Alawo, ro wana, ro wadjuhu, ewazala hunu, yawahifadhwi pia, ngamrudiyo tsena. Uhondana na mndru pvoko ye tsi ndasi, tsi Isilamu. Ha namna yontsi pia, Mwenyezi Mungu awarudishe harimwa wandru Isilamu pia, ro wanaume, ro wanawashe, Mwenyezi Mungu arudi afanye na turu, ike Isilamu oko, ondasi. Naduka, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, يا مؤمن، يا مهيمن، يا عزيز، يا جبار، يا متكبر، يا خالق، يا بارئ، يا مصور، يا غفار، يا قهار، يا وهاب، يا غفار، يا قابض، يا باسط، يا خافض، يا رافع، يا معز، يا مذل، يا سميع، يا بصير، يا حكم، يا عدل، يا لطيف، يا خبير، يا حليم، يا عظيم، يا غفور، يا شكور، يا رقيب، يا مجيب، يا رقيب، يا مجيب، يا واسع، يا حكيم، يا ودود، يا مجيد، يا ودود، يا حميد، يا ودود، يا ولي، يا حميد، يا محسن، يا مبدع، يا معيد، يا معين، يا واحد، يا أحد، يا فرد، يا صمد، يا واحد، يا أحد، يا ذا الجلال والإكرام، يا مقسط، يا جامع، يا غني، يا مغني، يا مانع، يا ضار، يا نافع، يا نور، يا هادي، يا بديع، يا باقي، يا وارث، يا رشيد، يا صبور. اجعلنا اللهم ومن أحاطت به شفقة قلوبنا من أعظم عبادك نصيبا في كل خير تقسمه اليوم، ونور تهدي به، ورحمة تنشرها، ورزق تبسطه، وضر تكشفه، وبلاء ترفعه، وفتنة تصرفها، ورزق تبسطه، وبلاء ترفعه، وفتنة تصرفها، ورزق تبسطه، وبلاء ترفعه، وفتنة تصرفها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى للشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع، يا من خزائن رزقه في قولكم أمن فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، فبالافتقار إليك فقري أدفع. ومن الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع. حاشا لجودك أن تقنط عاصيا، الفضل أجزل والمواهب أوسع. ثم الصلاة على النبي خير الأنام وآله ومن به يتشفع. يا حاضرا ليس بغائب، يا موجودا عند الشدائد، يا شفيع، يا موجودا عند الشدائد، يا حاضرا ليس بغائب، يا موجودا عند الشدائد، يا خفي اللطف، يا لطيف الصنع، يا حليما لا يعجل، اقض حاجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. آمين. اللهم أعد علينا هذا الشهر الكريم سنين بعد سنين وأعواما بعد أعوام، مجتمعين غير متفرقين، راضين غير ساخطين، مغفورا لنا غير مذنبين. اللهم أنزل الخير والبركة وعمم الخير والبركة والرفاهية في جزر القمر، في جزر القمرية، ونور قلوب رئيس هذه الدولة ومساعديه ومعاونيه وراعيه بما فيه خير البلاد ومصالح العباد. واحفظ يا الله الرعية الجالية القمرية في هذه البلاد الفرنسية بكل خير وأمن وبركة، واحفظهم واحفظ هذه البلاد الفرنسية بكل خير وبركة وسرور. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Mwenyezi Mungu nadjaanliye, ike, wodo mona ahidi, na kauma rehani, ni wa Komoro, mlo hunu, no mlio Komoro, Mungu adjaanliye, areonane, ha haraka, na baraka, na kheri. Mwenyezi Mungu adjaanliye, wanashe wanipara, wanambia ukaya, mi mndru. Labda, na kaula mwa Ekomoro, Mwenyezi Mungu naripve mafumbo iyo, yunge bahati ya hayo, ikeri na mwa, ha kheri, na ilmu, na maendeleo, na ustaarabu, na Mungu adjaanliye wana wadunge, hale iyo, Mwenyezi Mungu adjaanliye, idogo la kheri, wa Komoro, ya Allah, ya Mungu yanambia ishara njema, tsigiriwa, ka Mtrume hamba uka, إن الله يبعث على رأس مئة كل سنة، أينما كان، Mwenyezi Mungu yawe amru, من يجدد أمر هذه الأمة دينها, mndru wa ulamwa, idini inu ho roho hahe, wanika ishara, hanamba uka, arihisabu oka, wende waka hwila mwe kheri, ya Allah, ya Allah, Mwenyezi Mungu, yadjaanliye tsidja harumwa mafumbo iyo, إن شاء الله تعالى، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Amo shukuriya tsena tadji, waka sababu, rihondana no wandru wao, udjo djaleke, djawabu zao, djawabu za wadjivida, ngwandro djala, wazirumie, hangu na mtrume, arubosheleya marahaba, na uhombe ya dua, mfano, wa mno idjana mwema, ngwadjo djaliya, wendelee, wanano wontsi pia, washekeze, emifano midjema, hama ndiyo, no walimu, walo hunu, wontsi pia, ngwadi, waboede hanga, washekeze, emifano mema, ya ufundisha ze tabia ndjema, mwangu walo hunu, neze akhlaki, neze namna ndjema zahatru, ne tabia ndjema zahatru, ya Allah, Mwenyezi Mungu amhifadhi, enda ule ule ule, wa amba basani, Mungu kause, ya gamba kheri, insha Allah. وسلام الله عليكم والعفو منكم. Na munisamehe nyontsi pia, hena manungo iloka, idja poto yapvo, na mtrume hamba uka, كلكم خطاؤون, nyontsi pia nge ukosa, وخير الخطائين التوابون, eka ilo owakosao, ndo watubiyao, watsaha samaha, kamtsaho samaha, ha nyontsi pia, wandru mnungo wene shida, ya Rabbal Alamin, Rabu hale, mnishiliya ulango hale, hata leo mambo kami mengo, ndo akaula mwe Komoro. Warumani so nishiliya madolamba, raye jazalo, rabu hale waka mtiti, hata ablo wangu ablo haja hata leo, hata mnishiliyao, wontsi ndo radione, marengo ya hangine, miji hanyu pia, na ije wontsi pia utamba kheri, ya Allah, Mwenyezi Mungu nanikubaliye, yarudiya mswamihi, haina bafo, bafo si ijoka, kimfanyanio, insha Allah, ngamdhani uka, abese, labda, eka ngaho, mdji wa Komoro wa Ngazidja na Tsuweda, abese ni shashi, amdhani. Basi, tiyende yontsi pia ngamwombo Mwenyezi Mungu ka, tiyende ha kheri, ngeno mwombo Mwenyezi Mungu, yanikubaliye kheri iyo, haina bafo tindjo ukari fanya, wasami, nano wabora wasomesha. Pia, wontsi pia, karuombea kheri, insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Lahum khusisho, emwana hangu, Al-Imamu Al-Ghazali, ngomnisheni, waruma roho yahahe, e baraka ya Ramadhani, ne umra yaifanya, ngomwafikiye, haina kheri, wa Komoro walihitajiyao pia, ha hazi, ha maesha, ha misingi midjema, ha maendeleo, ha ilmu, haina kheri ndjema, Mwenyezi Mungu naunishiye, e roho yahahe, yamnike busara, na jitihada, na nvuu, ne umra yaifanya, mtrume hamunishiya, harumwa e roho yahahe, yafanye na kheri, insha Allah, wa harumwa e masiwa ya Komoro, yeno wananya, ele fadhalo yapvo, insha Allah, namna ndo fursa inu, nimbweshe, omono wahini, ele dzina la Wakomoro walo Ulaya, e raisi wahe daula, nimwambiya ukaya, wandru walo Ulaya, ngwauhitajiyao, ndo washeleya, eze haja zahao, eze ndrongoo zahao, ne ze taratibu zahao pia, insha Allah. Inshallah. Marahaba, weshilwa tukufu ikao mkantsi ha udunga wa mpango watru unu wa suala majawabu ikao yabaki harumwa masuala uhusianao ni zakatul fitr, na ushukuriya no halemanza hukazana sosi twa ushilizi ha uhalemanza ha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, yanika windji wa unono, Samahatul Mufti Said Twahir bin Said Maulana, yakena moyo hata hale na unono, ngamzidisha windji wa ilmu, yakena moyo, yakisinaye, yakazane, ya ureshelezeza no rusomesha ye dini ya kiislamu, maana ndeheli zangwa harumwa usilamu, العلماء ورثة الأنبياء, engumwe jali. Wandru wontsi pia botani, botani, wandru wontsi pia ngamwombo ze dua zahao. Inshallah, amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amba wandru wontsi pia ngamwombo ze dua zahao, rami rowana. Marahaba kwezi, marahaba kwezi. Marahaba. Wanombe dua, rami rowana hangu wontsi pia no, wandru zangu, wangu ngamwombe, inshallah. Barakallah, shukran, washukuru tukufu, wakati kaza kwa mpaka tunu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na upvasha marahaba, Samahati Mufti, pvwa alikubalia ya ujibu ye masuala yahanyu wa Komori. Barakallahu fik. Eid al-Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Mungu yetu ikango. Washilizi watukufu, mlunga wa daima ya radio yanyu ACMC, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Habari za mdjuluzani ya ukaya harumwa iswa nao no waislamu waishio harumwa entsi ya Farantsa, ndo inoso ukaya, omwezi woneha, na wahoneso ukaya, yapvo ye Eid el-Fitr Mubarak, ngedjo ka maudu tarehi 20 na Vous écoutez.